Значит, Е категория дома у нас. 100 тысяч дехьа Е категория. А Е, Б 20 лет назад хилира. Видел? Страховка, цара оплатить йина хилча, хьоьга хӀун де боху, кхечу шинаш, Да, шинах, там, моттиг, Грозный дийца, Ростове, Санкт-Петербурге воьдуш ма вуй со, полный 25 тонн грозди уьттина. Петербурге. Петербург, Великий Новгород аьлла кхара, а Великий яц, я не разбираюсь в этих делах. Адрес дали, я везу. Великий Новгород, хӀун аьлла, Новгород, Санкт-Петербург. Хьан балке телефон тоьхна хаттар цаьрга, хӀун ду аьлла дац. Цхьа фирма оплатила страховку, туда шайн оьшург включить йича. А мел страховка, ГАИ, МАИ, массо а метте, Ибрахим, чекхдаьлла, ша долу ма чекхдаьлла ма ду. Они у меня удерживать, ничего себе. Тахана со ши-кхо де хьалха хьайна дац, я щас Ростов заехал, головной, смотри. Я говорю, бухгалтер, слушай, это что? Она мне доказывает, там, слушай, ты, когда ты рыбу ловила, я в бухгалтерии уху ел, а? Что ты за бухгалтерша? Ты, вот смотри, ты дебет сюда принесла, кредит сюда, сальдо здесь. Где у тебя сальдо, где у тебя кредит, где у тебя дебет? Смотри сюда. Я её мозги на место поставил. Ну, директор, начальник так. Ну, начальник, начальник ты у нас что? Закон, ба, покажи мне закон. Аса болтуг ма бац, мне обмануть очень тяжело. Можно один раз обмануть, второй раз меня не обмануть. 800 евро, долларов, это, вот, ахча муха дита, а, дита. Да, за такие деньги человека убивают сегодня. Я щас, это мой последний рейс ох организации. Если хӀун со дӀа а вахана, хьан вохуш, до конца месяца суна дика аш хьан ца лохь. Ас YouTube чу, Instagram чу, а массо а метте ца хьоьху ма ю шу, деловой линия шу, шулер шу. Нийса дина, ас реклама гуш шуна, дӀахайтина яц? Хайтина, хайтина, ас реклама через Instagram, через YouTube, массо а. Если пройдёт, пройдёт, не пройдёт, отдадим бохуш. Трюк шун цара еш уьш. Оцу валай вопрос решить дагдум аьлла ца дахь. Я дам, я могу в суд подать. Бага боху, надо заявление писать, заявление всё указывать. Нет, заявление, это проблема моя. Разговоры, это разговоры. Завтра он скажет, что тебя там вообще не было, ты не приходил по этому вопросу. Да, уже яза дина, дӀагайта деза, если решить ца дахь, яра иштта. Ну, о, аса къамел дина, хӀунца дина, окхуза хьал. Суна ца дай. Е машен ю шуна судебный, тайбарша ю шуна аьлла кхана. Вай цӀера беш, а карзах бевлла. ЦӀахь ма буй, оцу гараж цӀахь ма юй. Ну, хьо цӀа валай, решить дагду шаьш аьлла, ховлу. Суна кхера, балланчий, малланчий, ахь эциг эзйиний, окхуза оьздиний, окхуза документаш дӀа ца делий, хьа ца делий бохуш ду. Мне это тутур-путурш мне не нужны. Понимаешь? Тутуш-путуш ду цара. Тутуш-путуш. Иштта кегий кӀентий буй, болх хьан бохуш? Они зарабатывают. Шайн полноценно ахча хьадогӀу царна. Царна 70-80 тысяч ди баттахь дӀа а луш. Ну, Дела, суна ца дели, къа ма хьегий цара. Цара дӀагӀо аьлча, дӀабоьлхуш, хьабуьйлу аьлча, хьабоьлхуш. Раньше времени уходит, приходит. Мел хӀума, Эциг эс дини, важа дини бохуш. Иштта Ӏеха а баш, Ӏаш бу-кх уьш. Ну, со Ӏехо вац, со Ӏехо. Вот шайга ван, а чекхдолун дела, ты тоже там, они ошиблись. Сразу за них так. Смотрите, ребята, поддержите, поддержите. Суна цхьа хӀума хили ас. Ла чу тоху ду шуна, бакъдерг дӀаала. Мичахь ву Пармат? Хьо аьлли, кхин следом цхьа 10 сай царна дӀа а уьгу шуна дуй, белхало аьлла дац. Иштта сурт хӀоттае, цара хьадеш дерг дӀадича волуш ма ву. Не, хӀума дац, всё нормально. Со-м кхарна юха ца волуш, велла дӀаван волуш ма ву. Лелор ру хьо, со вовза ма вевза. Аба. Аьтту бевлла, на ровном месте. ДӀавийта, даг ца вокхо веши. Доста ма ву иза. Кегий болуш дийца. Нормально, дон, кхин дийца ца дичи, ховш ду вайн. По-любому, со хӀунца тахана хьан конкретно уже хаза хьайн возобновить йина, хьайн практика карла а яьккхина ахь. Хьо болх боцуш виск вац хьуна уже, дуй. Ты имеешь право диктовать. Эти, я не считаю их глупыми, но меня надуривать я не позволю. As бо сезон пройдёт, пройдёт, не пройдёт, да, эц ошибки нир къинтӀера ваьлла, дӀадерза, аьтто, цундела кега цара, кхетайо. Эр воккхо саг ву, цунна не догонит, аьлла, ахь чу вахана, йо, бухгалтери Ӏайлина царна кредит, мел дерг. Уже они всё. Ер хьийца ваша витар гӀолехь ду, аьлла ду. Муьш дӀадоьрзу дон, суьдхо юьртара ву. Мел муха алар? Муха дӀайирзира суд? Муха дӀадирзира дов аьлча, цхьа дара-кх вай, суьдхо вай волуш цхьаъ дара-кх тоже. Не, не, не. Иштта, они хотят, да, всё это как ребёнка, цхьа бер дац, цхьа Ӏовдал. Муха ду хан са аьлла, иштта цхьа даже шаьш цхьа Ӏехабелла а даже совдехкича, хьуна ты там внимание не обратил, цхьа пхисом делахь, туьма делахь дуй, хьуна тӀаьхьа хьадайтакх цара дуй, извините, аьлла дуй. Шайн ошибка. Хьан Дела вала вац, Дела вала бохуш, боккха дуй бу-кх, нохчий айда. Цул боккха дуй бац, Дела вала бохуш дерг. Йиш санна йолу 50 фура шен прицепах эца аьтту болуш ма ву со. Поэтому мне просто интерес сидеть за рулём и ездить. Эти глупцы хотят меня ещё надурить. А ну, обидно, так, ну, не то, что обидно, да, виск вац хьуна, виск вац хьуна. Я эти фуры могу тахана дина, пять штук, пхи, с прицепом, нулевую взять. Это аса, кхин даже бахьана даьллачуьра дац. Са аьлла, иштта бахьана даьллачуьра дац. Хьайн тоьхна дӀа а валий дуй, хьайн конкретно дикачох. Иза камион а эций. Эс ма дагадара, аьтту хилча. Уже не, сам хозяин. Эца, кхузахь дерг хӀун ду хаьий? Аба. Кхара дыхалка закрыть йина частникаш. Это. Тахана я 4000 фур ю, а маттик чу деш, церан скидкаш ю, хазне сон хьо дахьаш, 65 рублей дехс литр солярках. А кхара кхеран картанаш ду, за скидкаш ю, яра Матвиенко организация яра, например, ас болх беш. Ша хьо парламенте цигахь бехаш бу Думе. 65 тысяч, 65 рублей солярка литр стоит. Дороже всех бензинов, 95-й, 100-й бензинов дороже. Понимаешь ты? 1 литр солярка, когда она в Советском Союзе копейки стоила, 93-й бензин стоил 9 копеек. Иштта монополия йина Ӏаш бу йош, чур кхетий, монополию они сделали. Но никто не может в данное время эту монополию сломать. Монополия, ала цунах. Вайлдберрисе, Малберрисе, деловой линии, вождение, вождение. Это, думаешь, это, ну, люди работают, работают, а там сидят в Госдуме, это ихнее всё. А управляет самый главный век или англичанин, или немец, или француз, или другой. Они его долю отправляют. Видишь? Я ему, он сидит там у себя дома, ему миллионы, миллиарды идут, а что, давайте работать. Это его, от его имени, начальник он. Система. Система, шуна со тӀаьхьакхиъна система, шуна ца йоьзу система. Со тӀаьхьакхиъна. Никогда фигурировать еш фамилия яц шуна. Оха Российской Федераци чу Госдуме болчеран, Матвиенко, кхечеран, кхечеран церан фигурировать еш. Хьо интернет чу вала, хьо мичча вала, санна нигде ихний фамилия не фигурирует. Ну, они здесь действуют. Понимаете? Интернет чуть туда-сюда, у них нету этого. Нигде их, ни фамилии, ничего нету. Но руководят. Бизнес это. Миллиарды это. Иштта ду шуна хӀуманаш. Шу кхетахь ца, кхетахь ца хаьа, кто-то понимает, кто-то не понимает. Но я чуть-чуть разбираюсь в этом деле. Со водитель ма вуй, хьан веано болх хӀоттаьлла, хьан веано. Вот мне интересно просто ездить, понимаешь? Тахана хьан веана а валла. Ши бутт бала, соьга 180 тысяч ахча дӀадаккха гӀерташ, со ах зарплата дӀадаккха гӀерташ бу кхоьруш, шина баттахь долу цхьа зарплата дӀадаккха. Ничего себе! Тахана вахана со. Эсо оцу перепутать ца вина тӀехь цара, са ало, цигахь бу оцу перепутать. Цигу меч, случайно, цигу аьлла зафиксировать вина мац тӀехь. Не, сон, окху чоло, раци чоло, да, хьадуьйцу, вай кӀентий бац, вай гӀалара, нохчий. Дела, шена ца дина, тахана 85 баттахь, массо а агӀор болх бина ша, 95 тысяч мел ца дина шена, 85 мел ца дина, от 160, 190 тысяч и выше бохуш. Ма дуй кхеран? ТӀаккха Миллер йицнарг Матвиенко, фонд Матвиенко дӀадуьйцуш хиг ду-кх, наверное. Матвиенко, цей Матвиенко доьшниг ши отдельно дерг ду. Бухареш яц, ох, бухареш ю, йош чух лавировать деш. Кхетий? Мастегира цац. Куда деза, семья кхаба ца еза церан. Я, ши да веана, уьш стоьгара даккхий ма кхаба, цхьа 5 тысяч даккха, сумма ма дац. Хотя бы цхьа 100, цхьа, хӀу ю, цхьа 100 евро а деккхина, а тӀе ба, как можно три шкуры? 4000 фур ю оха организаци. ВорхӀ дӀайолуш, газельши, иномарш, ош лоруш, 4000 фур. Фуры, знаешь, что такое? Это 13 метров или 16 метров и тягач. 4000. Понятно? А лелош волу са Ӏехо ма гӀерта. А мел Ӏехо хьуна? А мел Ӏехо гу ца дехкича, овш ма ца боху. Ер са последний. Со цӀа кхаьчча валай, сон зарплата хьадийна ца хилахь. Я щас дело пойму, кхуза хера водитель, тоьш ма бац. Со дӀакхаьчча, со цигара, я 24-го должен загрузиться, 25, 6, 7, я должен, сон хьан ца догӀу? Дела гӀорно, через YouTube, через Instagram, массо а гӀур ас, гӀар боху ма бу шу, аьлла. Со харц дей? Суде ца хила, я судебный процесс с вами проведу. Ага, нийса ца ле хьо, къиза ву, шарӀе даккха деза, и всё. А, шарӀ мичахь ю, шарӀ? ДӀаяьккхина шарӀ. Мичахь ю шарӀ? Маца хила шарӀ? ШарӀ. Эрчан цхьа 100 евро делчан цара важа хьадоккху ду хьуна. Цхьа беза. Ах, те 100 и ахча дайча а бен ца хета суна, ну, цаьрца къовсам ву со. Со къовсам ву цаьрца через российские законы. Шариатский закон, и вообще е а ма яц. Цкъа хилла а ма яц. ХӀунца а хьажа, тӀаккха хӀунца а йича, молодёжа иштта молча дӀа а луш, хӀора баттахь иштта болх беш бу овш буй. Дела бух, Дела бу, бу Дела. Царна Ӏовдалш ма хета аша, Ӏовдалш. Ну, они считают их дураками. Царна цхьа зуда хьоьхуш вуй, иштта, и къежа-къежа. Аса жимма хӀума кхосса, дац, зуда хьоьхучун. Антон! Бохуш дуй, Антон! Аьлла, цӀе яьккхи. И вот это, и вот это, и вот это, и вот это боху. Ага, это свой, им надо. Эс да чу кхосса. А просто кӀант хьан ара а ваьлла, да, ши категори ю, ара а ваьлла, гӀаттанца болх беш дийр, царна карадаккха хӀума дуй, цунна тӀера зарплата дӀадаккха. Ас карийна, дальнобойщики аьлла, тоьхна цхьа канал хьа а иллина, мел верг разоблачить ван веза уьш ду. Не, суна тӀера, они не знают, я какого возраста, не знают. Со вовшаш гина а бац. Со тахана первый раз вахана тхайн конторе. Я этой бухгалтерше сказал, бухгалтерше аьлла, когда ты рыбу ловила, я уху ел, я в 89-м году окончил институт, университет потребительской кооперации московский. До этого техникум, московский техникум потребительской кооперации, чекхъяьккхина, ну, бухучёт, ревизия. А чё, иштта бӀаьргаш дӀахьийсина, директор спроси, директор, и ваш, ас поддержать еш ву-кх директор. Это, слушай, это мои деньги, бас. Почему вы раньше мне? Это закон такой-то, это такой, ну ладно, посмотрим, мне сейчас некогда, я здесь проездом нахожусь. Я еду с Дербента в Санкт-Петербург, потом разберёмся. Может быть, это у меня последний рейс, но разберёмся. Смотрите, а чекхваьлла, хьавена, хӀун моттиг. Ростове тӀехваьлла. Цхьана лаьтташ ву со, суна ца, со мичахь лаьтта. Цхьа 200 километров. Нормально стоянка лаьтташ хилахь, хӀума дац цунна цхьана. Не, нормально ю, организация, стоянкаш, маянкаш, мел хӀума, хьо по платной дороге воьдуш хилахь, я машен тӀекхаьчча, оха чохь ярхаш, мел йолу чип ма юй, доккха цхьа шлагбаумаш хьаеллуш. Они шикарно живут, понимаешь? Хьо машен иштта, сан накъост ду суна, сан алу тоже хьамо веана, иштта камион тӀе а вахана, короче, иштта болх беш вахана, ну, иштта мотт а хӀума, естественно, кхин кӀоргера дика ца ховш, дискаш дара-кх цига, диск чу а дуьллуш, определённое время дӀавахча саца а везаш положение йолуш. Он едет по трассе, раз, аьлла, всё, уже садоӀа деза, аьлла, замигать дичи, он до стоянки не стал доезжать, чӀогӀа строго ду бохуш. Прямо на обочине остановил, кхетий. Иштта следом йогӀуш йолу фура яц, цо тоьхна, боковой чу хьожуш долу куьзга дац. Иза тоьхна, иза хьал тӀе тоьхна, лобовой куьзга а кагош. Аспа ванан, максимум цхьа 5 километр кхин яц цунна вуьшта общей стоянке дӀакхача. Просто от незнания дина хӀума дара-кх цо. Кхетий? Ша сац аьлча, эцци сац веза моьттуш. Представь, ден трасса тӀе воьдучо, цо эцци цхьа, видать, мигать даш цхьа сигнал лучох тера ду-кх цо. Амма элли он сразу сел, свернул на обочину. ДӀахӀиттина следом хьо йогӀучара тоьхна, корка кагйина мел дерг. Ну, иштта начале цхьацца хӀуманаш ца хуьлуш, ца хилла-кх дуй. Йош логистах чӀогӀа кхоьруш бу ша, начальство мел дерг логист, суна минута ца хаьа, я его разговариваю с ним каждый день, с логистом. Они все боятся этого логиста. Логист минута еш бохуш, хӀокху цу тахана. Это логист, оказывается, ведёт это, он работает. Европе хьавеана, азил аьлла, азил еха, азил аьлла аьлча, азил город мичахь ю бохуш, лехна бара. Ацар вуьйцуш верг цхьа кхо лег долуш а мац те. Не, Абак, не в том дело. Логист мила аьлча, он такой парень умный. В интернете разбирается. Ас интернет чохь хӀара организацию, например, я деловые линии елахь, я Вайлдберрис елахь, кхин елахь, он находит, чохь дӀаяхьа ешиг, хьаяхьа ешиг, он лавирует здесь. Он главный. Он главный. Йо, шавик хьестуш. Иштта хьестуш, хьаэстуш. Да, начальник, ну, он начальник. Логистик, логистик, понятно. А у нас он логист, когда ему надо, со мной звонит. Езжай туда, езжай сюда. Всё. Ах, говорит, готов. Хьо сецна Ӏа. А сон ошу, сецна гуш ма вуй со. Я под этим, под наблюдением же. ГЛОНАСС, ас бухахь ма ю машен, и лекху. Стоган кӀел ялла. Миччахь сецча. Со новкъа воьдучу хенахь, цхьана стоянка со мичахь ю ца хууш хенахь, цхьа сахьт даккха йиш ю сан, кхаа сахьтехь некъ бича. Юьстур ваьлла. Ас цхьана сахьтехь сов даьлча, хьан телефон еттакхара, уггар хьуна жимма хьо дӀатевжинчу хенахь, хьуна лаьтташ ву цига. Цхьа сахьт сов дӀаяьлла, давай, езжай вперёд. Последнее дыхание хьан яккха-кх сагера. Последнее дыхание. Хьо кхаа суткехь. Ас цхьа отключить деш, шуна цхьа аферанаш еш беш, гучу ца бевлла. Обычно. Гучу ца бевлла, отключить деш. Суна охьа чу далла, хӀун ду ца хаьа, хьо машен чу масех толлу, аза а ю, важа а ю, хьо цхьаьна ярк, цхьа хӀуманаш ю, Иштта ю, царна хаа ма хаьа. Например, сарден са аьлла, хӀунца 4 сахьтехь дӀавоьдучу хьо гӀел ца велла хьо. Обязательно дуй, 4 сахьт дӀадаьлча, садоӀа дезаш, дальше дӀавахаш? Дац, дац, хьайнехь 13 сахьтехь дӀагӀо. Кхетий, хьайнехь 13 сахьтехь дӀагӀо. Ахь садоӀуш йолу хан юй, аса ю, хьо хьалхатта эцна дӀагӀо. Хьо дӀа хӀунда воьду, хьо дӀа хӀунда воьду, ахь садоӀа деза аьлла, эцу хенахь ца тоха телефон, ца тохий? Ца тоха. Мичахь тоха? Ну, аса-м йош тергал ма ца бай. Я под ГЛОНАССом этим нахожусь. Селхана хьавена со, хьо Дербенте дийца. 1300 километров я проехал. Сиса ца хилалц хьаихна со. Аса цуьнга дӀа телефон тоьхна, хӀунца 4 даьлча, ну, со кхин дӀа ца вала кху сецца. А чё ты остановился? И дальше ехать я не могу, извини. Аса тергал ма ца бай ваша, тӀебаьркача. У нас только, я завтра утром поеду. Завтра утром поеду. Не, не. Даже завтра утром. Добрый день, Аббас. Завтра утром поеду, Аббас. Утром я со 4 даьлча, сецца кхуза. БӀаьргаш ватийо. Сан 2 сахьт лабин хьалаьттина хӀунца. Йо, цо, Аббас, у нас максимум 10 часов дают. Мне и 4 часа в сутки хватает. Ты посмотри, сколько я дорогу сделал. А, я понял, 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 понял. Понял. 1400 километров некъ бу, атта ма дац. Цхьана а ца еш. ДӀабел? Охталон тӀе яра гӀо тӀаьхьа тесна. Легковой машина дуьйна. Багбу. 90 мем хьал ца яла, я 150 йолчу, аса 150 яккхий вогӀура со. Мотор тӀе цигахь йона, дӀайоккхуш, винтик тӀе пломба сорвать, хьаяккха, хьалогӀу йона. Хьаяккха, мишхарх вала хьо аса. Сан яра 92 йоьду, массо фурал хьалха ялийра. Аса-м хьуна мел скорость езахь аьлла бахьана ца эшна, цо мотор хӀаллакбан бакъдерг дийцича. Мотор хӀаллакбан. Я, так, окхера мотор хӀаллакбан ма дац. Окхера германский машина мотор 120 яккхина аьлла, хӀаллакбеш ма дац. Уже миллион. Кхузареш-м йона олуш 110 дӀайоьдуш, осторожно, уже 1 150 000 йона юххе машина. Тахана шаьш сахьт санна болу машина. Россия специально сорвать ца еш, йитта цара, кхетий хьуна, если ты сам не догонишь, так, не хватает эта скорость, мне сам вас 90, я постоянно 90 езжу. Ас хьан яккхий, 90 хьан яккхий, кнопки, а я всегда 90 езжу. Бакъдерг ду-кх иза. Кхин кӀезиго машина, кӀезиго ян, новость йици, ахьа, так, микрофон мукъ яккха вай ду, вистхила ловш хиг бу кху чохь, наверное. Не, ну, не, ну, къинтӀера довлийша. Вистхила. Цхьа тема дӀайолийша, маршонан тема йолийша, маршонан тема. Тема юьйцуш дара, ну, хӀинца Эльбуракех лаьцнара, иза чекхъелира вай, на чём мы остановились? Дела, сан ало, хьуна дан накъостал хилча, накъостал дийр ма дара, гӀаьскхи болчу меттехь. Аьтто бац-кх вай цхьа. Бакъо харцо цаьрца къасто. Дела диканца дӀадерзадо. Амин, амин. Дела, ИбрахӀим, цхьа накъостал ца еш, кхаьрза, зузу ларок. Эхь, юргда ма ю. Вай кхан Хьайна ма хаьа, ИбрахӀим, вай чӀогӀа ца дийца. Вай ду. Хьайн законно кхин атта боцу хьанал болх беш ву кхо по-любому. Да, да, хьанал болх бан араваьллера кхара, со лево гӀерташ бу-кх йорш. Со лело ма вац, я не такой, я дурак. Со Ӏовдал ма вац, лево. Это, со цӀа кхачале, ас вай цӀахь болчара, со болх дӀаэттарг бац, со цӀа кхачале. Соь хӀума дӀакъастийлаш, ас ца дахь, хӀара последний рейс ю шуна, аьлла-кх. Е а ю. Доккха дон, хӀунца уже даже со школьной хьалха школа яра а мел, цу юккъе ца болуш олуш. ЭГО ю а, хӀу ю а, ЕГЭ, ОГЭ ю а, цхьаъ юккъе эккхича. ХӀунца уже оцу школера дийна дахь а взятканаш луш, именно иштта оцунна Ӏамош ву-кх оцу российский меллиг хьаэцча дац. Школа, цига аттестат дан ахча дала деза хьан. Юха цул тӀаьхьа институте воьдуш, цига хьан мел чӀогӀа хьекъал делахь а, цига а цхьа ставка дӀаяла еза. Юха хьо балха дӀахӀуьттича, балха дӀахӀуттучу ахча дала деза. Юха хьан, естественно, хьайн дерг восстановить дан дӀаволало хьо, и аппетит хьан эцциге дӀайолало-кх, кхетий хьо? ХӀунца ца дац, цӀенна болх бан, а хӀума дуй? Дац-кх, нету это в программе вообще, дуй. Абас, а массо а хенахь дера хьуна, советское время дера хьуна. Советское время дера хьуна. Дер, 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 ну, советское время. Массо а хенахь дера хьуна. Цундела бакъ ас, массо а хенахь цу тӀе Ӏамина бу-кх. Со юьртахь хьалкхийна, сайн иштта дӀа а вахана, деша деш, чекхваьлла, хьалха цхьа Пушкинский, Пушкина олуш ю, Подмосковье цхьа город. Сайн направление елла, цигахь болх дӀа а хӀоьттина, болх беш ву со. Это. Техникум яьккхина, институт яьккхина. Цига дӀа а вахана, по направлению там работал, да. Ну, ревизор. Учётная экономика, алс, бухучёт, ревизия, контроль. Я там работал, да, да, доккха дера. Кхаделлера уже. Да, со уггар жима вара. Шамил, да, сан да-нана луш, ца ван, кхуза цӀа ван веза со аьлла, хьан цӀа вена со. Грозненский Роспотребсоюз ма ярий вай. Хьан цӀа веача? Сайн направление кхуза Грозный хьаяьккхина. Цара болх меттиг ца юьйцу, 25 тысяч рублей дийхира соьга. Это 89-й год. 25 тысяч, хоть ноль семёрки, ноль семёрки. По базарным ценам. Ноль семёрка. 25 тысяч. Соьца доьшуш, оцу чохь цхьа замначальника цхьа хӀун яьнна, Битиргириев, Мартан тӀера вара иза. Дела, ну, он меня знает, шен кӀантаца, дешна ма ву иза, цуьнан кӀантаца. Ерг вон, ер ша 20 тысяч дара, дӀахӀоттина вон барах со соьга. Ва вер, 20 тысяч дара, дӀахӀоттина. Ну, са волосатая рука децар, 25. Амма дийцахь а, вай хӀунца эцу больнице иштта тоже цу цӀа вахана волуш нисделла, больнице вахар нисделла цхьана тӀехь. Эцу, хӀуй, башил ша, пластмассу, эцу пакеташ санна тӀеюхуш, эцу разовый ма юй олуш. Эцунна цара эцу стол тӀехь хьалтоьхна ю, там бесплатно всё аьлла. ХӀунца я не помню, цхьа копейка шера олуш. ХӀунца олуш а йогӀун цара, дӀакхуьйсуш ю, хьан чу а йохкуш, Ӏа йохкуш ю олуш, ноль эц. Ас ба, эца бесплатно ю аьлла ма ду аса. Уже цхьа вон хьаьжира-кх, кхетий. ХӀунца ахь, например, эциге копейка Ӏа ца йилли, эца хьан чохь Ӏиллачун уже къизнех хиг ю-кх. Да, цкъа массо а хенахь хилла ду аз. Вайна хӀунца бен ца хаьа, аз массо а хенахь хилла ду хӀума. Хьал дӀа а боьлхий, Ростове, Москве, кхета. Аса алу, атта дера эциге цхьа шиша къаьркъа эцчи дӀадерзар. Ну, всё равно взятка ю-кх иза. Не, не, тахана дӀа а боьлхий, Германи, Москва, кхечахьий, хьал Казани, цхьацца бӀаьргаш операци, лечениш, ази, вай зударш бац кху цӀахь берш, тахана лоруш берш. Аьшта лечение, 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 лечение аьлла. Аьшта дуй, дӀа йохуш шен давление, цига дӀа оццул ахча. Царна луш тӀе дӀаделча, оха цӀахь болу лоьраш бац. Цара хьалларчаьрчул чӀогӀа, итту чӀогӀа ю кху лечение, ахча дӀалохь. Йо шаьш мича гӀо бу ца хууш, буза а беза. Не, специалисташ хьаьжна ду ас кхетайо. Вай цӀахь хӀунца тахана эцига гергара саг эццун перевязка ховш верг дӀа а эций, эц диплом. Леву хӀуманаш долун дела, гуш ма дуй эцига чу вахача, хьол аппендицит ю аьлла чу вахача, ах желудок дӀа а яьккхий, ара валичи. Цундела ца лекха, ца боьхна нах баха. Кхетайо? Дело не в этом. Ах, дала, цара хьуна любой диагноз, самое главное, диагноз ма ю. Самое главное, это диагноз. Машина хьуна хӀун хилла ховш ца хьуна, троит тахана машина, может, свеча виновата, может, провод виноват, может, другой виноват, третий, дукха ю-кх цига причинаш. Самое главное, диагноз ю. А диагноз. А бисхилаш, в общем, я бах, тховса дукха дийца, бисхилаш, шу ладугӀу дерах ас, Дела реза хила шу. ИбрахӀим, цхьа аларчу юкъера велира хьуна. Салам-маршалла ду массаьрга а. Дела маршалла хуьлда, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда, хӀун деш ду шу, муха Ӏаш шу? Короче, вай обычно ма-дарра Ӏаш ду-кх, керла хьавеначо цхьацца новость дийца, юха цунах тема хила, иза обсуждать ян. Пока тема яц, яций? Яц, хӀинца хӀума дуй, укрпачхьалкхе хӀума ду дац, Укра, антуран ца воза. Дела ца ладогӀаш, иштта шуьга цхьа бо ца волу ца ян, диканиг ца волу ца ян бохуш. Диканиг олуш цхьа ваьлча, цхьа поддержка еш, хӀума дуьйцуран дара ас. Я хоттуш да ваьлча вайга. Хоттуш стаг вац. Да, вай, тема дӀадоьллачу вай дийца хилам хилонаш вац вай. Вай таханлерчу дийнахь хьалаьцначул тӀаьхьа, тӀаьхьа мел догӀуш дерг, ша дерг дика хир ду шуна Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Таханлерчу дийнахь вай хьалаьцча, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу информаци, ша долу дерг дика долуш хьадогӀу ду шуна. ТӀаьххьара вай маршо, вай маршо йолуш яра вай, но подтверждение хир ю шуна, шуна Дала мукъалахь. Вай Делан кара ду. Массо а хенахь вон. Цунах шек ма довлийша. Цунах шек хила оьшуш дац шуна. Кхетий? Яра вон а, дика а улле дӀадоьдуш ду. Цундела массо а хенахь вон хила йиш яц, массо а хенахь дика хила йиш яц. Чтобы человек не зазнался, нагахь вон дерг юкъе Дала саг самаваккха а дац. ХӀинца иштта период ю вай йоьдуш, обновление мозгов, ойла а, кхидерг дан а самабохуш дац, самавалар ахана ю тахана йоьдуш. Дала мукъалахь, ала-кх, не всегда на одной улице праздник, аларе, вай улицаш хир ю. Нохчийн къоман цкъа а вон хилла дац, вон тӀедеъча, гӀарчӀ а цара дуьхьал хӀоьттина ду нохчийн къам дуй. ХӀара кӀанте, о дуьнен чу Дала къастийна кхин къам дан а дац, вон хӀуманна дуьхьал хӀуттуш къам дуй бакъонна тӀехь. Дала иштта къастийна ду вай. Хетахь, вайн массо а хенахь дика ду. Массо а хенахь дика ду вай. Лахь, бицахь, муха даже бомбанаш етташ, подвалаш, оццул къиза хилла йолу хан даже тахана хенаш маьрза а хеташ, дага а оьхуш, моменташ ам хилла дуй. Дела Къуръанор, Абак. Со-м цхьана юьртахь Ӏаш ма варий, хьо примерно знаешь, где я живу? Алло. Ца эшчон са алло, мел де. Дохич, иштта неӀарга енира цхьа БМП-ш яц. Хьан неӀарга а ена, канистраш яра цара, цу чохь хьуьнах хьалаваьлла ма вуй со, я наблюдаю. Аса номерш гуш ю, аса БМП, каждый БМП номерш ма гори. Извини, извини, сейчас. Юха. Есть? Тебе нужно? Вам надо? А, не надо. Так, коньяк, какие есть? Сейчас, подожди, подожди. Ас номер запомнить йина ас бинокльца, хӀорш. Дела гӀодор, Дела гӀорнор. Ас цара хьан чу кхуьйжа, шайн догӀа ца делла долу цӀа дац, канистраш хьан чу я, канистраш чу яхьаш хилча, хьуна гуш ма ду цӀенош дагош. Вай хьал Сибрех дӀа а бохийна. Цигара хьан цӀа а баьхкина, вай дайша, наноша дина хала, атта а, поппар кхиъ, поппар кибичка, цӀа, цӀий, хьайна, шайна хаьа-кх шуна аса, дечиг хьокхуш, тхов туьллуш, важа даш, кор, неӀ, мел хӀума ручную даш, дина цӀенош, гӀор, цӀе хьалтес догуш, мел бӀаьргах хиш охьаэхар. Мел бӀаьргах. Да, знаю. Ну, сан цхьа ирс кхаьчча, неӀарга йина йолу техника юй, ас лаца а лаьцна, ас хӀаллакйина, ас цунна ирс ду сан. Хетий, Дала дика ван хаьа. Делера ван, Дела ван. Цхьанне тӀе ворхӀ вера, вукхунна тӀе 12 стаг волуш. Лецира. 95-й год ду, август баттахь. Маржа, хӀума дац шуна, кӀентий. ХӀума дац, ничего. Вай боху оьшуш хӀума дац. Вай дайша дина сий дӀакхоьхьуш делла вай. Таханлерчу дийнахь вай кӀентийша. Тахана дӀа а бевлла, сан кӀеззиг тӀаьхьа а бисна, цара дина сий дӀакхоьхьуш делла вай. БӀешерашкахь гӀург ду дӀа. Вай хилла волу президент Джохар Дудаев санна волу кӀант вуй, бӀешерашкахь цхьаъ ма ца ло. Ас цунна хӀума олуш волу стаг сан тахана а мостагӀа ву. Цунна хӀума олуш волу стаг вуй, я могу уничтожить. Реза, иштта дог-ойла йолуш шорта нах боху вай, Дала мукъалахь. Цунна хӀума олуш волу, ас цкъа а магийна дац ас. Сан юьртахь ца магийна ас. Бан бера иштта цхьацца хӀума ала гӀерташ. Но я это не позволял, и до сих пор я не позволяю это говорить. Это. Ша долу халкъ вай ара а даьлла, оцу халкъано дӀа а хӀоттийна, стаг вара иза вай тахана муха дийча, цу заманахь санна гӀовгӀа халкъ ара а даьлла, оха дуьнен лаг лаьцна лаьттина йолу пачхьалкх юй, я дуьне эга а эгаш, кхоьруш цунах. Лаг лаьцна. Оха дуьнен лаг лаьцна лаьтташ йолу пачхьалкх, вай хӀумма, Вай кӀеззиг бен беса тӀаккха дуьхьал даьлла, ша долу къам дуй, нохчийн къам дуьхьал даьлла. ГӀорчча зударш, бераш, къонахий, кӀентий, шаверг дуьхьал ваьлла, дукха ма бацара вай. Ах, как гира, тахана они увидели эту слабость. Кхара пончаш еттахана Украине, туда-сюда. Кхара пончаш чекхйогу ма яц. Уже мир узнал. Кхара вайх бандиташ динера, террористаш динера, массо а мир поверил, но сейчас весь мир понял. Кто такие чеченцы? Это 300-500 лет. Нашу историю уже весь мир изучает. Нашу историю изучает весь мир. Йош кӀарги бах болабелча. КӀарги бах болабелча шуна де. Там мы европеоиды, мы кавказионы, алакха, кавказион, а как кавказская раса, G2 али цунах. Мирш бо. Уггар. Древний къам. Вай хӀорш шаьш Кавказера хьадаьлла ду бохуш ду, ша долу хӀара къаьмнаш. А вайна иже, хӀан-хӀа, шу дац тхох хьадевлла, типа тхох хьадевлла дац шу, тхо ду европеоидаш бохуш ду. Шун мелла кӀезиг ду, я 92-м году, а тӀом балла ешна ас Mein Kampf олуш. Книга яц, хӀетта юкъе секрета чӀогӀа закрыта яра Mein Kampf. Моя жизнь бохуш, ю Гитлерс язйина. Со цунна тӀаьхьа кхехуьйтуш, тӀаьхьа ца кхуьйсуш. Ас кхуза, диуза, пуза прочитал я её. ТӀаьхьа ца кхехуьйтуш, мозги тогда не шевелились, когда последний раз шевелились, это я потом только понял, о чём он. Къиза лаьцара вайгахь цу заманахь, дахьар тӀом болуш, къиза лаьцара вайгахь, нохчалла яра вайгахь. Вайга тахана яц къизалла. Вайга тахана яц къизалла. Яц, яц, яц. Вай я нохчашна яц. Вай тӀахиг яц къизалла. Дала Никогда шайн нохчо во бохучунга цунна къизалла яц. Хетий, цунна къизалла яц. Валлахи, я мостагӀчун шайн нохчо во бохучунга цунна цкъа къизалла хилла яц цунна. Вай хьан кервеш, вайн дуьхьал летта Багратиони хет ца дӀа. Хетий, эц теркал сан вани чу хавина. ДӀа дехьа ваьхна, хьан хӀунда вели аьлла аьлча. Давай мы тебе плату дадим. Не, это шайн охьавоьжна волуш я дуьхьал, иштта, ши керара шалт лестош вара, цундела шайн вен луг вара, но всё равно къонах ву иза, дӀа дехьа ваккха дӀа ву. Цунах мах оьшуш бац суна аьлла, дӀавелла Багратиони. Это герой России ма вуй в то время. Дела, им гена зама ю вай тахана йолу, хӀинца дӀабаьлла болу, дуьххьара хилла болу тӀом вай, оццу хене вай девлчи, тахана тхайна кара ю аьнна волу таг тхоьлла гӀолехь тхай ца юург, тхаьш догӀана хи мелла а царна, яаманца дерг, кхечанца дерг, оццул оцу къизалла юккъехь хьайн накъост вийний хаьара хьуна, хьайн юханнаш дуьхьал тухуш, хиллиг хаьара хьуна, и то тхоьхьа ца хилла и къизалла. И къизалла ца хилар бахьана долуша, и гӀазкхаша байа ца безаш, ахь мохь тоьхча, сдавайся аьлча, целыми группами сдаваться дора, хьан тӀебогӀура уьш. Царна хаьара вайгахь къизалла йоций хаьара. И дуьххьара тӀом дӀа ма баьллехь, тӀаккха оцу пропагандо и къиза арш хьоькхуш дара, и хӀумаш мичахь дара вай, дуьххьара тӀом болуш вай Валлахи, валлахи, биллахи, йон аз тахана нохчийн къоман тӀе къизалла, ох, бухьа болу нохчаш лелош дерг юй, цул чӀогӀа къизалла гӀазкхаша ма ца лелийна. Ох чохь беш буй, кхара лелош йолу къизалла гӀазкхаша ма ца лелийна вай царна. И бакъ ду, вай мостагӀчунца, вай даже вай мостагӀчунца ца лелийна, и ма ду ас хьоьга боху, вай даже мостагӀчунца хьайн юххара накъостий хьокхуш, охьабоьхкуш, хьайн боллушехь, хьайна кара веача оцу тӀехь, оцу керстан тӀехь вай ца йина кхин къизаллаш, вай лела ма ца йина, хьо жимма а Дела варан ца лелийна. Дела вазор. Хьан кара веана волу, ГӀазкхий асмахтина дӀа. О, массара иштта хилла ду-кх иза, иштта. Ну, хьакхеш, лоьхуш лелачу хенахь, лаха-лаха, хьо вуй, хьавала, дӀавел, дӀаяхна, дӀабахтина-кх ас. Дела да, иза дара, иза дара-кх вай, массаьргахь дара-кх и цу заманахь вайгахь, и нохчалла къизалла яцара вайгахь. Вай хӀинца яц вайн къизалла, вай цкъа а хир яц вайн къизалла. Цкъа а хир яц вайн нохчийн къоман. Никогда. Ну, тахана вовшийн чӀогӀа къиза ду вай. Вай вовшийн чӀогӀа къиза ду. Вай вовшийн къиза дац вай. Вай нохчалла дӀаяккха гӀерташ нах бу, нохчалла ягна ма яц. Вот, и ду-кх иза аса вай боху. Нохчалла дуьне харцахьа далахь, ягна ма яц нохчалла дӀа. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дуьне харцахьа далахь, это эго, эго человека, они хотят изменить это, это невозможно. Хоть это мир перевернётся. Это невозможно. Хан яги метта, шаьш тоьхна, чубуьркина, вождина, вождина, яг яц. Яг яц. Хетий? Яг яц тахана, любой нохчи шуна хаьа, шена гӀело йинарг хаьа, шена тоьхнарг хаьа, ца тоьхнарг хаьа, ша чувиннарг хаьа, шен ток йитинарг хаьа, ца йитинарг хаьа, мел хӀума хаьа, ца диди дайта. Ну, хӀунца? Не, иштта зама хьан тӀейогӀу, цхьа а пашат хир йоцийла хала. Цхьа а пашат хир яц цунна. Къа ду хьуна церан. Тахана нохчашна издеваться дина болу нах буй? Пашат хир яц аьлча, тӀаккха вай иштта. Не, къа ду хьуна церан, къа ду хьуна церан. Вай кхетам бала беза, ала, хьо жима волчу. Не, кхетам дӀадаьлла, кхетам тӀера дӀадаьлла. Кхетам даьлла, и дӀадаьллачаьрга, дӀадаьлла агӀор лела. Тахана пашат хир яц цунна, каждый юьртахь бан ма буй? Са ала, 91-й год, 91-й, 92-й год дара-кх, метта вай автостанция ю, Аргун цу агӀор дӀасаьлла, минутка автостанция. Ю, минутка, минутка ю-кх цхьа автостанция, хӀинца Южный, южный автостанция. Вот, оцу меттехь цхьа таксист чохь Ӏаш вара, и цхьа, тӀаккха цхьа къонах тӀевеана, цхьана хеннара ву, ши за 80 долуш вара хьуна цу заман чохь. Шен дай хӀаллакбайтина чӀир ю шен йохуна тӀаьхьа, охьавосса машен чу ма бехийта шен, нехан машен шен, нехан машен чохь ма бехийта, шен тӀе ма гӀорта, ша чӀир оьцуш вогӀу тагийра аьлла. И оцу чуьра охьа а ца воьссина, цу чохь дӀаз, дӀаз, дӀаз аьлла, кхузза тапчана шен чӀир эцна дӀавахара-кх. 1800 годехь, цу заманахь хилла йолу чӀир 91-й годехь ийцара. Ну, суна кхин хӀун гина хаьа? Вай Сибрех дӀадохале, цхьа саг вийна, ну, зудчун кийрахь бер хилла, бер йоӀ ю. ЙоӀ. Ну, советское время, ну, 70-е годы, 70-е годы, год ду-кх уьш. Это 30-х годах хилла хӀума, шен да вийна. Ну, а кийрахь йолуш вийна, ну, аса йоӀ. Хьалкхийна йоӀ, шен ден чӀир эцна, ийцира-кх аса йоӀ. Это? Вай къонахий наной болуш, къонахий нанош хиъна, къонахий наной, къонахий наной, хьадевлла ма ду, наной бецахь вай ма бецара. Дела дахьа бацара, къонахий наной хьабевлла, къонахий. Наной бецахь вай ма бац вай, наной ца хуьлуш. Вай тӀом баьллачу хенахь вай наной ма бара вай. Дера бара. Е аравала баьхна-кх соьга, аравала лата. Кхо-виъ ош вара, ош хьол Сибре хьо цхьана дӀасабахна бу, яра масийтта бер долуш хьо аравала веза аьлла. ШолгӀа топ юьллина араваьккхина-кх со, со нанас. Аравала лата. Къомо веха аьлла. Суна шолгӀа топ муха ю деза ма ца хаьара. Аса хаьара-кх барам, мел хӀума дуй. дробь, картечь, пули, моя мать знала это. Я не знал. Ну, результат сделали. Результат был это. Иштта бер вай наной. Тахана ло санна боху. Тахана боху, наной боху. А наной охьатаьӀна, дай охьатаьӀна, кӀентий охьатаьӀна, цу биркна кӀентий, ша биркна, 20-30 тысячей кӀант ван ма ву чувалаш. Церан ойла еза. Иштта охьатаьӀна леш дай бу, охьатаьӀна леш нана, дай. БӀе хӀума дийца шуна, хьан араваьлла шуна. Ахь хӀун къамел, хӀун йийца, аса мерзачу хӀуманаш йоьттуш. Кхетий хьо, воккха баккхийчу нахана. Воккхачу стагана мерзачу хӀума тохий, охьатоху. Кхетий хьо, ункар вотто. О, пидорасаш. Пидорасаш, шайл воккха волу саг вуй, ца йош бӀе хӀумаш йийца бийлаш, хӀун къамел ду ахь деш дигар? Ца тухи, тухи, тухи дохьа ункар ма вахийта саг. Ца ховш бу шу? Ца гина шуна? Интернет. Уьш буйла хаьа, цӀераш ца йохуш вай, дича дика хиг дара, сийлахь осал ца дича. Аьтту бара. Хьуьйтанне Дала кхел, Дала бекхам бойла царна. Бекхам. Амин, амин. Хетта боху, боху царна бекхам. Паша, паша, асан болу наха царна, иштта болу наха царна, цхьа а пашат хилийша, это сразу на уничтожение. Разговор не должен быть. Къинхетам бира царех. Къинхетам бинарш боху вайн тахана дуьхьал бевлларш. Къинхетам бина, битинарш боху тахана дуьхьал бевлларш. Ден декъала хуьлда, Масира. Ден реза хуьлда, хьадийцала. Ара, нохчи, чтобы развивать язык, культуру нашу, цхьа диаспораш юй вот в Европе. Со волчигахь яц цхьа диаспора, яц, и вот они, ну, кхузахь кӀезиг бу нохчий. И хаттар дара сан, как вай состоятельный нах бу миччанхьа. Какой-то интерес есть развивать молодёжь, цхьа кружки какие-то, рисование, музыке обучать, цхьа бесплатно, чтобы традиции наши, например, Алматахь диаспора чӀогӀа мощный ю. Цигахь ловзарш, на какие-то праздники, цигахь маре яха езаш, е зуда яла ю, хьалкхиънарг, вот, могут познакомиться, там, пообщаться. И чӀогӀа дика кӀентий бу цигахь диаспору, которую держат нашу в Алмате. Вай, иншаллахӀ, Рахьман, оха Европехь мел долу маьждиге спортзал хьаэцар ю-кх, по воле Аллаха. Дела, Давид вуй хьо, я Дауд ву хьо? Макс ву. Давид ву хьо, я Дауд ву хьо? Макс ву, Макс, я потом поменяю ник. Макс. Макс ву хьо. А, Макс. Европехь вац хьо, хьо Ӏа собар де жима. Макс, ву Дела, сан луш долу вопрос, сан Казахстане, хӀун ян, мин ян. Ша дика иштта дӀадоьдуш дона, система дӀайоьдуш ю, хьеги, соьги хийцалур йолуш яц, вай хӀун а дийцахь, ша верг нохчи хиг ву, къонах хиг ву, ша воцург хиг вац. ЙоӀ ерг нохчи хиг ю, йоцург хиг яц. Нана ерг нохчи нана хиг ю, йоцург хиг яц. Иштта дӀадоьдуш ду хӀара, вайга зависит ду, шу ма нах иштта. Дала иштта хьадахьаш хӀума ду хӀара, дуй? Ахь оха цхьа чу а вена, вопрос цхьа задавать дан шуна, иштта хетий. Хьо волчу меттера дерг нисса гӀерта, нисса хьажа Казахстане хьо велахь, Европе велахь, кхечахь велахь, нийсо. Просто хочу аса сразу Кхеча Не, не, обменять деш. Иштта обменять деш. Хаттар ду цо деш, кхуза Европе волчу. Обменять деш, хӀума дац, тренер кхеча волчо тера дац. Ну, хьайн дерг дуй, дика ду, да хьажа, каждый нохчи шега далурчул дика ду, да хьажа дикан тӀехь чекхвала веза, нийсонан тӀехь чекхвала веза. Ну, важа долу хӀума Далла дика вахо ду-кх. Ахь кхузчара хьан ламаш дахь, хьан дог Далла дика вахо ма гой. Алло, дӀажим са да, Дала да. ДӀавелла-кх со, дӀадийцира со, дӀаара вала. Асан, хаьттина кхуьума дац просто, чтобы наследство как-то оставить, чтобы каждый что-то сделал. Ну, это же хорошо, если культурные центры где-то есть, если мы молодёжь воспитываем. И дархас. ХӀума дац, Давид, иза начале чӀогӀа дара, дӀадоьдуш дара, ну, вай чӀогӀа иштта цхьа дукха маьрза хаза дӀанислуш ду аьлла, оцунна хӀума гуча а даьлла, сразу иштта хвостом кхуза хьа а баркдина дуй, провокацеш яйчи, бусулба дин дуй, цуьнца бекъуш, хӀуманаш хила, хӀунда цхьа а тешам боцуш, хьайн цхьа непосредственно уллера дика вевзаш волу накъост, я цхьа гергара саг мем цаьрца кхин дага а ца вуьйлуш, цу тӀе даьлла кхера хӀунца. Цхьацца йолале программа ша волу волче, нохчийн мотт бийца а кхидерг дан, но хьалха санна дац-кх иза дуй, как, например, 2003, 4-й год, чӀогӀа хаза нехан санна ас баха за 200, за 300 километров вовшах, Ӏошалла дӀаса а лелаш, иштта ловзаргаш деш. ХӀума дӀакхоьхьуш дара, ну, как они увидели, гӀаскхаш. Следом хьаяйтира-кх цара пропагандаш еш, тоьхна, тоьхна, тоьхна дуй, хӀунда стахана вовшах тешам боцуш тӀедаьхна-кх вай дуй. Сар Искирхановс дуьйцуш ца хезна оццул хилла волу, наоборот, Вай иштта те муьлш бахкийтина, хьан бохкуш берш. Молланаш бахкийтина ала дара, дан ма дара дац. И дин чу бетташ берш хьан бахкийтина али. И не договариваешь. Молла аьлча хьо нисвац, тӀаккха ахьа а нисдина ала ма деза, исламисташ бахкийтара ала ахьа тӀаккха. Молла вай ма бу молларчий, церан молларчий бан а бац, цара молла я нохчалла а цхьа а ма лоруш бац уьш. Молларчий лору, нохчи ву молла. Культурный центраш переделать еш, маьждигаш деш, цунах хьан боху, ламаш дай вай, дӀавуьйтуш. Да, потом не, потихоньку, потихоньку культурный центр ца хуьлу цунах, потом маьждиг до. В конечном итоге халхавала мегаш дац, музыка нельзя, это нельзя, то нельзя олий. Иштта объяснять де. Иза уже ца дичи ма хаьа, муьлш бу бахкийтинарш дуй. Иза, молла, вай къаста уьн, вай къаста уьн, дӀахӀоттош ма вац а молла цхьа. Собар де, мо вац. Аша хьан метта хьан чу веанчу, хьан чу лоцуш вац и? Хьан веаннарг хьан тӀе лоцуш вац, мийра а тоьхна, дӀаара кхосса веза. Хьан веаний там тӀе лоцуш бац и, тӀе лоцуш ма вуй, ша хьан веана, со молла ву, ша нах вуш ма вац и. Цунах аша веш ву-кх молла получается. Шайн ци культурный центр чохь болчара хьан волу меттиг. Молларчун ма ле, молла, молла шуьга бен ма вац молла. Араваккха веза. Культурный центр хьан илли цигахь маьждиг, цунах маьждиг дан гӀуллакх ма дац. Юха потом объяснять начинает, я ламаз, хӀун меттехь вай ламаз деш ду, кхузахь музыка мегаш яц, халхавала мегаш дац, и мегаш дац, и важа мегаш дац, и дӀакъовла беза и зударш бохуш. Юмш начинают пиндюривать. Йо, и молла долуш долу дош, иштта по частям охьадилла хуур дарий хьуна? И молла олуш долу дош, и муха, и хьенан мичара деана ду вайн? Вай веш деш ма дуй, получается. Не договаривать деш. И дуй, не договаривать дар. Хьан веана ша удостоверение эцна, со молла ву шена, хьан вохуш ма вац и. Оцу дешан стаг ву, веана чӀогӀа дика дешан ву, хьан чу оьцу, принять винчу хенахь. А он начинает, он лекции там читать. Оцу меттехь нужно за шкирку брать и выкидывать его. Маьждиг вон в том направлении, аьлла дац. Цигахь вовшах детта. Молла это недоделанный мусульманин. Недоделанный. Хьал молланах, баша молланас, ас бахи молла, ваша бахи бохуш, хьалха 60-х, 70-х годах молла. Ну, ас ламаз мах даш, цхьацца, иштта, паргӀато, марш, иштта хилар ас. Молла вообще считаться дарах. Молла дош, хьенан дош ду и, мичара деана ду и боху, дара сан баьхьна долуш дош ду и, молла боху, маьӀна дан хуур дара хьуна цунна. Молла боху, маьӀна дан хуур дара хьуна. Ша ала ма дезара, вай дайша хьан аьлла ду-кх молла аьлла. Я мулла яла, я къега яла. Молла. ХӀун яра, культурный центр чу вогӀуш, ассаламу Ӏалайкум, аьлла, чехьа ваьлла, юха ваьлла, тӀаган кӀел муьйту, ара а кхоттан, корагӀа тӀехь, ва Ӏалайкум салам, аьлла, дӀахьажа веза бара. Культурный центр, салам, мажош. Нийса. Нийса боху, культурный центр — это всё наше чеченское. Например, и они вот растут как... Не всегда у родителей время есть что-то объяснять. Ну, мы как росли, там, в какую-то секцию ходили, куда-то на музыку ходили, что-то там пытались. Но мы заняты были всегда. А хӀара бераш, они как растут в этом телефоне, и всё. А так, вот представь, если бы, например, кто-то умеет на инструменте играть, он просто нохчо ву-кх, он этого ребёнка просто будет учить. Бесплатно это, ничего, там же много не надо. Ну, арендовать какое-то помещение. Это можно привлечь каких-то там спонсоров и иза хала дац. Но просто сам кто-то за это должен взяться и это продвигать. А помощники найдутся, спонсоры найдутся. Много людей, у которых есть деньги, которым не жалко, и которые на развитие. А вот представь, ну, у ребёнка нету интереса, он в этом телефоне сидит, кхидӀа хӀума доцуш. А если его, оккхаза хьавола, хьажа, если ты рисовать хочешь, рисуй. Если ты играть хочешь, ну, например, вот кто из нас, кто умеет играть на инструменте? Я тебя научу играть на инструменте, я тебя научу рисовать, я тебя научу писать стихи или там, кто на что способен. Иштта, если мало-помалу каждый будет браться, и хаттар дар-кх сан. А так просто вай дийцарх хӀинца традиции, не традиции. Ну и куда мы? Йолуш ю хьуна Европехь меттигаш ю хьуна, иштта меттигаш, просто хьан бала буй оцу хӀуманна, хьан бала балахь, хьо хьажа веза хьо, тӀаьхьа а ваьлла, хьаьжча, иштта центраш, гӀиллакх, иштта хӀумаш Ӏамош, нохчалла Ӏамош меттигаш бу шуна вайн. Лаха еза-кх просто. Тахана вай и хӀума дуьйцуш ма тахьо. Вай ладугӀуш ду. Стенгахь бу бохуш долу дош дац? Маршо, цхьа секунда ло. И молла бохуш долу дош происходит от арабского слова «маула», вольноотпущенник, служитель. Цунна тӀера хьадогӀуш дош ду и раб вуй. Раб освободить вича, цунах маула олуш хилла. Вольноотпущенник вуй, но цунна доьзал, цунна имущество оцу хозяинан дуьсуш ду, но и дӀахецна ву, но он служит дальше этому господину, то есть цу тӀера хьадогӀуш дош ду и служитель, Божий служитель, иштта цхьа духу. Служить, да, и рабствовать, и наклоняться, и поклоняться, на коленях стать, ма доккха хӀума ду, да? Молла чо хила йиш йолуш вац, молла чо хила йиш йолуш, молла. Молла чо хила мегаш вац, молла. Молла. Моллаш ву. И дац, и дац. Оха хила мегаш хӀума ца хаьа суна, но оцу тӀера хьадогӀуш дош дуй, цунна бух иштта бу, церан дош дуй, персидский дош дуй, Ӏарбой дош дуй. Ма ца до вай, и признавать. Лицензия егбан ца мега моллашна, молла. Лицензия егбан молла. Молай боху дац те? Молай, молай, мо воцу лай ву боху. ду иштта, муэдзин олий, молла кхойкхучух, иштта олуш ду иза, в принципе, вуьшта вай молла аьлла хьаэцна ду иза, аса нохчийн дешнаш дича молчух олуш дуй те, молла аьлла, вайгара дӀа ма ца даьхьна те царна, молуш нах вай, хӀинца дийцар кху хьалха. Аш, оцу молуш нах олуш йолу тост, хӀу оцу цхьаъ, уьш гӀур бу-кх ялсамане бохуш, цхьаммо йийцар кхин цхьа истори. Цундела дайна, оцу молуш нахах аьлла дуй те, и молла аьлла долу дош бохург ду, ас боху. ТӀебогӀучарах олу молуш берш. И бах аса. И молуш берш хилла бах цхьана Ӏаш. ТӀаккха тост олуш, Делан дуьхьа, там, любой хӀума Делан юккъахь олуш. Ва Дела, и хьан дешо бала къинтӀера ва, и тост тухуш, шайн бетис тухуш, охьа а ваьлча, къаркъа а молуш, Ӏаттийна балара, ша шарикъат, бурикъат. И ва, и молла нах гергина, молуш нах аьлла, иштта молла аьлла, и аьлла дуй те, фактически молла тӀаккха дика ма хилла иза бохург ду сан. Дика дош хила ма карадо вайна иза, тӀаккха диканиг лохуш ма дуй вай, Дала мукъалахь. Вай дайша лаахь ца лаахь диканиг хила заставить бича хилла-кх дика, хӀинца тахана хьуна гуш ду-кх. Да вац вай, цхьа да заставить вина. Цхьа да заставить, къамел деш волу хьо, цхьа цхьаъ вай заставить вина, тагга вац, адамана, и аса мулахча агӀор, мулахча агӀор. Заставить вина бохург ас хьуна, хьо нийса кхетар ву, тахана хочешь, не хочешь, дац боху ара. Дера ца боху, хӀинца оцу хӀуманна царна, хӀинца а го суна, чу веача кӀанто нениг салам луш го суна, нанас и салам хьаоьцуш меттигаш го суна, ас со чу вахча, Делан дуьхьа ма гӀиллакхнехь дац кхин, ма товш дац кхин, олий. ХӀун ду, хӀинца салам делча, мир тебе бохург ду, вай дерг марша вогӀийла, марша воьдийла, де дика доьлахь, суьйре дика гӀойлахь, вай кхета а кхеташ, дика а долуш, хаза дерг леладе олу хьуна, аса-м со кхаьчча, сайн чохь ас ца леладойту, тахана со сайга салам ло олуш волу воккхачуьнга, со, я ас цунна салам ца ло, я де дика ца до, сайн, что ли, сайн геннахь гича букъ дӀавоьду цунна, юххе кхаьчча, тӀаккха де дика дина, суьйре дика-м йо ас цунна, но салам ло бохучуьнга. Суна эхь хета-кх сайн воккхачуьнга салам дала, например. Суна дег салам лучун мел тхов дӀабедда, бедди? Дера бедди, дера бедди. Ахьа суна, ас бохуш, шен воккхахула вешиг лучунна тхов дӀабедда аьлла хеташ, ойла йолуш ву-кх со. Сан ойла юй, иштта ю-кх. И салам далар суна ойхьазвалар санна хӀума хета-кх. ДӀаяьлла, хьалха вай кегий долуш хенахь, ахьа салам воккхачуьнга делча, цӀоган кӀел мел дӀаяьлла, йоккхийла гӀерта, йоккхийла хьо олий, движение йора, де дика де, суьйре дика е, марша вогӀийла ала олий. И дара-кх вайн дайша вайна хьахийна, и ма дара. Дайша бохург вай динехьара вайна. Доброе утро, добрый вечер, добрый день, дукха дийшка. Добрый вечер. Хьажа, ахьа гӀазкхи маттахь добрый день, добрый вечер ма бала, а хӀунда боху де дика хуьйла, суьйре дика хуьйла, Ӏуьйре дика хуьйла боху? ХӀунда ду и добрый вечер, добрый? سؤالك يا أخي. Хьо гӀазкхи хӀуманна хьо тӀегӀерташ валахь, и ду иза, хьо Ӏарбо хӀуманна тӀегӀерташ валахь, важа ду иза, хьо нохчалла тӀегӀерташ валахь, нохчалла ду-кх иза, цӀена нохчийн мотт ма бу иза. Салам далар хӀун ду, ассаламу Ӏалайкум боху, хӀун ду и тӀаккха, ала, хӀун ду иза, суна перевод хьан ялсманчуьра мохь бу-кх бетташ, ялсмане хьакхойкхуш мохь бетташ, ялсманчуьра аз ду. Етиши шай ялсмане шай. Дала ялсмане лойла царна, Дала нийса новкъа а гӀиттавойла, Дала гӀиллакх-гӀуллакх лойла, Дала нохчалла лойла, Дала иман чу валойла. 72 жиро лойла. Валлахи, лойла. Валлахи, лойла. Дала царна йоьдуш йолу ялсамани лойла царна, везан Дела. Ас доӀа дийр ду-кх царна оцу ялсаманин. Дала и ялсамани цара йоьдуш йолу ялсамани лойла царна, сиха дӀакхача бойла-кх уьш цу ялсамани, везан Дела. Амин, амин, амин. И ахь дуьйцуш дерг хӀун дуй, иза цхьа окна Овертона олуш, это подмена понятий. Сначала тебе это предлагают, как будто бы это ничего такого нету. Галдаьлла хӀума дац ахь, салам аьлча, важа аьлча, вместо того, чтобы де дика хуьлда аьлча. Как бы это, ну и что такого? А потом это... Да, хӀума ду боху, ма дац, вай просто оцу тӀе дуьйна, да, дита ма дуьти вай, уггар коьртаниг ма ду. Да. Ан тӀе вахар, а таг тӀе эцари, таг и новкъа ваккхари дерг деза дац вай, вай хьеш тӀелацар, дӀавахийтар и деза хилчи, тӀаккха хьайн дерг ахь алар цигахь галдолуш, если Цхьанна дино, цхьанна мунно ма леладе ма ца боху вайга иза вайн дуьхьал. Суна иза ойхьазло санна, хьайн маттана тӀера хьо дӀаволуш, хьайн Ӏадат дуьтуш, хьайчунна тӀера дӀаволуш хета суна. Изначально дӀадолало кху тӀера. Система, да, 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 нийса боху, нийса боху. Система ю, чтобы подменить понятие, чтобы ты это воспринимал как: ну и что? Иштта эр ду ас, де дика дийр ду ас, салам эр ду ас. А потом это уже приходит, переходит, возрастает, что ты это обязан делать. Хьоьга салам де эр ду цара. Они скажут: хьо, ты не должен говорить на своём языке. Ну, потихоньку, потихоньку, это шаг за шагом, вот так вот. И окна Овертона. Ша салам делчи воккхачуьнга, ша салам делчи тӀаьхьа ша делла долу саламан де дика хуьлахь, суьйре дика хуьлахь аьлла, и ши тӀаьхьа бохуш болу, и барам цо тӀаьхьа балош хилчи, аьлла, тӀаккха иштта, цкъа дуьххьара иштта дара иза, юха иштта дара иза, иза вообще ас ма боху, йиши, чохь долу бераш, вовшан дега, нениг саламаш луш, примерно, суна-м дац и товш. И ду-кх, и это шаг за шагом, потому что... Хьайн товш дац, ахьа ма леладе, товш долчуьнга леладайта, хьайн товш Вай, ас лела ма дой, соьга и дӀадаккхалур ма дац, и хьуна товш далахь соьгара, и дӀадаккхалур долуш ма дац. Даккхалур дац. Вай, хьажал, вай цхьа хӀума дӀадоккху навязывать деш, цхьана хӀума, хӀокху чохь, хӀокху чу волий, ладугӀу аса, кху чохь навязывать деш хӀума дац. Маршо аьлла ду кху тӀехь яздина. ТӀаккха хьайн болу кхетам, хьайн эшахь хьаоьцур бу хьайна и кхетам. И вайн юкъахь нормально бу кхетий, ма чӀогӀа на этом арабском. Собар. Ма Франция, Исмагилна, го Мехди бохучун вообще къамел ца оьшу, къотӀа йина миони, ша шен бер мари дуьгар дари, бер мари дойтар дари боху. ДӀаяьлла миони вообще цунца. С ним не разговаривай. Нохчи вац кхин тӀаккха, шен дешчиг и санна гар, мичахь веза, цӀена дин долу меттиг шен лагӀа а лехна, хьаьжцӀа дӀаваха веза, Саудовский Арави ваха веза. Собар де шен, Мехди бохучуьнга эр дара аса. Салам, ассаламу алейкум боху, хӀун ду перевод, дехьа со. Делера салам, маршалла хуьлда хьуна боху. Ахьа хӀун Дела ву, мичахь ву цигахь Дела, Аллах, мичахь ву хьахавеш? Ассаламу алейкум бохуш, мичахь ву Дела хьахавеш? Дела мичахь ву цигахь, дийцахь? Ассалам Делан цӀе ю-кх. Ассалам Делан цӀе яц, Делан шен цӀераш ю, 99 имён ю цигахь, шайн Ӏарбошийн. Ю. А мичахь ву, Дела мичахь ву цигахь, дийцахь, боху шен. Ассаламу Ӏалайкум боху. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна боху. Дукха хӀинца Собар де, ахь Дела мичахь ву цигахь боху шен, Дела мичахь ву, шайн Аллах ву церан, шайн именаш ю цу Аллахьан. Аллах прямое имя. Лоьхаг, Аллах вац цу юкъахь, мир боху ду салам. Кум алайкум боху, вам боху ду. Римский пакс вобискум ду. Жуьгтий шалом алейхим аьлла хьаэцна, юха Ӏарбоша цаьргара жуьгташкара хьаэцна, шалом алейхим ду-кх иза. Жуьгтий приветствие ю-кх иза. И боху, шайх хууш вац, и хӀун ду хууш вац, яра Дела юкъа тухуш, боле лера туьха кхечейла. Дела юкъа тоьхна цу метте шена хууш хӀума дац, эш буьтуш лелаш ву кхузахь. Ахьа хӀун бохуш ду, хьайн собар де, хьайн дега, хьайн вишига, со мирный ву бохуш лелаш ву, хьо мирный ву ваций ца хаьа царна. Со хӀумма дан гӀерташ вац хьуна боху дона, нохчийн матте даьхкича. Ас хӀумма дийр дац хьуна боху дона иза. Ассаламу алейкум. Какой салам алейкум? Марша вогӀийла боху дона, нохчийн приветствие. Будь свободным, приходи свободным, уходи свободным. Иза хӀума дац, яра хӀума дац. Хьайн гидвала хьай иза, кидвале, дӀагӀо хьай. Хьай ассаламу алейкум вали. И марша вогӀийла хӀунда ца мега кхана, и ца тӀехкхуьуш ма вац аса хӀуманна. Ца марша ца еза дела, марша езаш ма бац еш. Язычник, вуй язычник. Ерш маршо хӀу ю хууш бац, езаш бац, цхьаннигахь ца хилийта гӀерташ лелаш берш бу ерш маршо. Ассаламу, салам делла, марша вогӀийла. Лоьхаг, собаде, собаде, лоьхаг, нохчийн хӀуманна тӀе нехаш хьакха нах сих бу буй, хӀума хууш бац, сразу гира, гӀайткъи юкъе. ВатӀайну шу ваяр йол, хьин де текхде, шайн деда кхана текхде, кхахьпан хьадой, кхахьпанаш. Не, рубль, чхьа ю. ХӀума даьстере нормально дуй. Хьажа, саца. Хьайн ладогӀа, ладогӀа, ца догӀа, хьайн кхетар дӀаэца хьайн корта бала, хьайн бацахь чуьра аравала. Доц, Муслим СС цаьрга ладугӀуш ле, ва, вай, тумсики, мумсики, Ӏадат чунаш бонаш. Цигахь дийца мегар ду хьуна хьайн. Ассаламу Ӏалайкум. Вала вокхо, цигахь дийца хьайн. Хьайн дӀаэца корта бацахь. ДӀалаьца корта бацахь, бан бацара шуьга корта, дӀалаьца. Хьажа, и чӀогӀа, ма чӀогӀа новкъа деана, и марш вогӀийла, де дика хуьйла, и И новкъа ду кхана, дац, и дош дац, чӀогӀа юха кхетташ тера ду кхана, и дош дац. Буя язычникаш дешнаш дац, цара и чохь иблис меттах доккху царна. Дехьа долу дола дан цхьа ара ма гӀур те цхьа меттах болчул арадаларца, цунна дӀа дисконфорт латточу тера ду. И бида хьажо, дуьйцуш товш дац, и хьажа йогӀуш йолу дац, и цхьа яхкеллун кӀе, салам Ӏалайкум бо. Ла, эхь ца хеташ. Эй, дӀахозийна. 99 цӀе ярца, юкъе ассалам цӀе ю хьуна, Дала хьажал. 99 цӀе йолчу кхо ма хой хьуна. МалагӀа цӀе ду? Э, цуьнан цӀе оцу юкъахь хилар, салам Ӏалайкум боху. Причём тут цуьнан цӀе? Салам Ӏалайкум, мир вам боху ду. Причём тут Делан цӀе? Э, цӀох фуд даьтта, могуш вац ва. Керта дика вац ва. Больнице виги. Эш бич, хьан чу вен, эш бичур, те удийс дес вег. Собар де, собар де. Собар де. Собар, хьалха ма гӀури. Собар, хьалха ма гӀури. Собар де. Хьалха ма гӀури. Собар де, маршо сег аьлта. Собар де. Хьажа мила ду. Муслим. ЛадугӀа, ладугӀа. Салам Ӏалайкум юкъахь долу салами, Аллахьи цхьана йолу салам цӀе, причём цигахь связь? Шун салам Ӏалайкум бохучун перевод хӀун ю ца хаьа? Ассалам. Перевод ховдар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дарж деан дийца, сол бусалба нах дийца шу. Деци дер, бусалба нах, тхом. А, бусалба нах. Ах, шас дуц хьам дац, ша чӀогӀа Ӏовда хьама, хьажа, аз ялш ма леш. А, собар де, собар де, собар де, маршо, собар де, собар де, маршо. Собар де, маршо, собар де, маршо. Маршо, собар де. Хезо, дукъак, хьажа точка билнаг, собар де, гӀалгӀа, собар де, ваши, гӀалгӀа ваши. Собар де. Собар де, ваца тӀаккха. Бусалба нах деци шу, дийца хӀума дац аьлла, хьан бусалба дин дахьаш баьхкан болу нах буй, Ӏад Ӏийна хӀара хӀума хӀокху тӀе деана хир дац хӀара. Шу Ӏад ца Ӏийна, шу бусалба, собар де, со валалц, со валита тӀа ола. Шу бусалба дац, шу язычникаш ду, шу нохчий, гӀалгӀай, шуьга дийца тхан хӀума дац аьлла, хьан бусалба дин дахьаш баьхкан болу вежарий Ӏарбой буй, тхан нанойн тӀе ол ца буьйлуш, тхан кегий кӀентий лайш беш дӀа а ца буьгуш, уьш дӀабаханехьара хӀара хӀокху тӀе деана хир дац хӀара. Кхетайо? Тахана боху ас шуьга дийца хӀума дац. Хьан да, хьан да-нана бусалба бий? Бу, сан ден да бусалба хилла вац. Кхин дӀа хьал мел боьхуш болу дийна нохчий, гӀалгӀай буй, уьш ша бусалба хилла бац, язычникаш бу. Три-четыре поколения за всю историю нахского народа, три-четыре поколения только были мусульманами. Юха кхайна гиони. Ӏарбий хан бац хьуна бусалба. Муха бац Ӏарбий хилла? Бусалба хан бац уьш, пайхамар валлаху саллаллаху алейхи ва саллам. Керста нах хан бецийша. Бусалба дин деанаш Ӏарбой бац? Но Кавказе вай наной изнасиловать беш, вай кегий кӀентий шайн лайш бан, мамлюкаш бан дӀа а буьгуш, вай Кавказе дин хьадеанаш Ӏарбой бац? Дин аьлчи, къурд алар шен цӀе йолу ислам боху ду, покорность. Къурд алар олу цунах. Хьажал тхора цхьа ялсамале жоп деш дара шо бусалба наха. Ялсамале йолуш сан жожагӀате йолу кхо ма хой шан хой. Цхьа хӀума яц, собар де, маршо, Дела, собар де. Собар де. Цхьа ялсамани яц, цхьа ма жоьжалти яц, Ӏарбо туьйранаш дуьйш. Аша, собар де, маршо, Дела пайхамар да, де собар. Да, салам тӀе жу вош, салам алейкум бохучу юкъахь. Аллахьи цӀе салами, салам алейкум. Собар де, дукъ накъост хаттар чекхдаккхийта. Салам алейкум бохучу юкъахь. Аллахьи йолу цӀе салами, салам даларни юкъахь. ХӀун связь ю цигахь? Если салам алейкум бохучу юкъахь дуьйцуш дерг мир хилча, машар бу шуна бохург и хилча, причём тут Аллахьан цӀе? ХӀун связь ю цу шинна, ала? Хьажал, ассалам яхар и Делан цӀе. Дарующий мир и благополучие яхар. Вай и хилийта, цун ша ерг ю цигахь, дарующий ваххабист ша ерг ю цигахь. Вай салам алейкум дуьйцуш ду. Йо, хьан веза? Салам алейкум бохучу юкъахь мичахь ю Делан цӀе? Ассалам яхар Делан цӀе. Ассаламу алейкум деций иза. Саламу алейкум боху, хӀун ду перевод ден цун? А, мир вам яхар ду-кх. ТӀаккха мичахь ду мир вам юкъахь? Аллах мир вам ду цигахь. Аллах вам боху тӀаккха. Ассалам. Делан цӀе, дарующий мир и благополучие яхар цӀе цун, кхетий? ХӀе, и дӀаяккха вай салами перевод дуьйцуш ду. Иштта дӀайоккха кхузахь, салам алейкум аьлча, оцу стаг бо, Делера маршалла хуьлда бохург дуй. Цу юкъахь, салам алейкум юкъахь, Дела мичахь ву бо? А бо цун перевод, мир вам ю. А хӀу, салам, хӀан дика ду, салам цигахь Аллахьан цӀе хуьлуьйту вай. Салам алейкум аьлла, Аллах вам бо ахь цигахь, бо? Хьо чӀогӀа Ӏовдал саг ву, хьо цунна цхьаьна дац, давай, давай. Хьо чӀогӀа ту ван ву. Со хӀунда ву Ӏовдал саг, накъост? Салам алейкум и перевод е. Google переводчик чу хьажа, цигахь привет, перевод ю цо. Салам алейкум и перевод е, где ты там видишь Аллах, Дел? Всё, мир вам дуй цигахь дерг. ДӀаделани цигахь цхьа Аллах вам ма дац, даций? Ассалам яхар Делан цӀе йолу кхой хьуна. 99 цӀе Аллах. Оцу нах кхетта вай. Салам юкъахь мичахь дуй? Салам алейкум, салам алейкум. Салам алейкум юкъахь мичахь ду Аллахьан цӀе? Причём тут салам алейкум юкъахь? Хьо го дугӀуш ма хинна вуьсу, со го дугӀу яхна. Хьо дӀадуьйцучух кхеташ ца хилча, вай шина къамел, хӀун къамел дийр ду, дӀадуьйцучух кхета, салам алейкум юкъахь, цхьа Делера маршалла хуьлда бохург дац. Салам алейкум боху, всё, мир вам. Там никакого Аллаха нету, ни Дела нету, там никаких больше слов нету. Салам, мир. Алейкум, вам. Всё. ДӀаела цуьнан перевод. И дуьйцуш ду тхо. Причём тут хьуьнца цхьана йолу цӀе? Иза уже милость или милосердие Аллаха вам ду. И уже тӀе. А салам алейкум дуьйцуш ду. Салам алейкум. Всё. Аз ма кхин хӀума хац, кхин ду, цунна лаьрхӀа вац хьуй. Хьан лаахь отдельный хӀума дийца, эл долу хӀуманна юкъе, иштта, юкъадетташ ма ду яй. Хьо Ӏовдал саг ву, валлахӀи, чӀогӀа къадолуш саг ву хьо. Ала, иштта, ала, Ӏовдал ма ала, хьо кхетта, собар де, Мустанг, секунда, собар де, Мустанг. Собар де цхьа секунда, собар де цхьа секунда, Дела, де собар. Вай дуьйцург салам алейкум ду, со Ӏовдал ма бан, салам алейкум, всё, мир вам, дӀаделла цуьнан перевод. И хоьттуш вара цуьнга. А он туда зашёл, заехал куда-то далеко. Делера, Аллахьи, Дала цигахь ваъ вац вообще, Аллах ву цигахь вуьйцург. Со ваьлла хӀинца ахьа хӀун баьр хьалан ладугӀуш ву. КӀентий шаьш, Аллахьа. Хьабаяьнаш, лоьхьа кӀацар вист, вуьтур вац всё равно. Хьан дийца ладугӀуш ву. Точка биллинарг хьайга ладугӀу бара, ладугӀуш ву хьан дийца. Со ваьлла къамел дийца, со дуц хьан дац. Это означает мир вам. Свободен дӀаяхканца, свободен. Точка бек, хьо бусалба ма ву вуй? Гарук, иншаллах. Къоман мила ву, гӀалгӀа вуй хьо? ГӀалгӀа ву со, гӀалгӀа ву со, хӀа. А, хьуна бусалба дин хьан муха деана ду хаьий хьуна хьан? ГӀалгӀашна, нохчашна. Муха деана ду? Ай, фи, экзамен луш ву со хьуна, мо? Вац, вац, хьуна хаьий, хьош ву со хьуна. Реально хаьа хьуна или просто ты заблуждение слышал? Вай муха деана ду ала, может, вай шинна разная информация, вай? Ай, хьайн информация хьала, сайра да дог тӀаккха. Вай на вопросам вопрос ца деш, хьайна хеза йолу верси ала, просто коротко. Со эгӀваьлла саг ву хьо. Со эгӀваьлла вац. Хьайн йолу верси яц, как ты слышал, где ты, что ты слышал, ислам дин хьан муха деана? И хьайга аьлларг ала, хьан хьалда. Хьуна фу бен деза, мича беш хьан деана дали, хьала, хьуна фу разница? Суна разница юкъ, на, ничего себе. Фу разница, хьала, фу ди ваха, мича беш хьан деана дали? ЧӀир эца. Фу ди? ЧӀир эца. Хьанигара эца боху чӀир? ЧӀир хьайн хьакъалгара ийцай мо цо. Динах. Хьуна хьайн хӀуъ дине, динча и деъчи мегаш ду хьуна, дуй? Хьан нана хьийза еш деъча мегаш дуй хьуна? Точка. Хьан нана хьийза еш хьан деънехь мегаш дуй хьуна? Разница яц хьуна? Хьан нана хьуьйзуш хьан дин хӀун ду хьуна? Хьуна хьан хьоьга долу дин ди? Хьоьга хаттар деш ву, собар де. Собар де, а хӀун башхалла ю ма боху, и муха деънехь, ас сайн башхалла ю боху. ХӀинца хьоьга ду хаттар, хьуна яций башхалла, хьан нана хьийзуш и деънехь? Сан нана хьуьйзуш иза дин дац, тӀехула фу къамел да дуьйцуш, фу нана фиа юьйцуш? Хьан вара нана хьийзина-кх тӀаккха? Хьуна синах ву? ХӀа? Хьуна синах ву, хьуна фу ху, ворхӀ нана ночу хан ваьхна хьо? Суна хаьа и Китабул Футух, Китабул Футух аль-Бутлан чохь Ӏарбоша шаьш язуш йолу дерг. Ашхаду билла, нана, да, хьуна вообще ген ваьхна, ну, фу саг ву хьо? И хӀун бохург ду ахь, Ӏовдал хӀума ю со, книгаш еш дерий, Ӏовдал ву со, ахьа хьо ца еш дера, хьекъал долуш ву. Ай, Ӏовдалшнех книжкаш дийшан де, Ӏовдал ву. Ай, бусалба дин хьамулкъен первый исламский историк Аль-Балазури при халифе волу, еший ахь девятый векера? Ма? Девятый векера бусалба историк. Первый историк. Дешан ду дера, цу чохь бо марехь яла мегаш ю шуна. Да, яц, мичахь юкъус? Дера вай хьуна хӀама гойтур ду. Хьагойтулс. Дела вазло гойтур ду-кх, собар дел. Ӏадешалс, ай, просто. Так, Дела вазло доьшур ду-кх. И ду-кх суна дезаш долу хаттар. Кхин хӀума оьшуш вац со. Так, Коран онлайн. Google. Открываем. Коран онлайн. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Мегаш ду, хӀа, марехь яла мегаш ду. Хьажал? Сура 4:24. ДӀаяздела хьайна, Ӏеламстаге хатта оьшур ду хьуна. Любой чу дари дийр ду хьуна. Цхьа проблема яц хьуна. Хьажал хӀокху. 4-я сура, 24-й аят. «И замужние женщины запретны для вас, если только ими не овладели ваши десницы, если только они не стали вашими рабынями. Таково предписание Аллаха для вас». Читаем толкование Ас-Саади. Давай. Поэтому, смотри, никому не дозволено жениться. Кхузахь цхьа смысл йолуш, да, и замужний, просто аят он повторяет. Для вас, если только ими не овладели, таково предписание, и вот здесь уже идёт пояснение. Никому не дозволено жениться на женщине, пока та замужем. И этот запрет снимается после того, как муж объявит ей развод и истечёт установленный для развода срок. Исключением из этого правила являются женщины, которые попали в плен к мусульманам. Поэтому, если замужняя, неверующая женщина попадёт в плен к мусульманам, её хозяину разрешается вступать с ней в половую близость после истечения срока, установленного для того, чтобы убедиться в отсутствии беременности. Сегодня это можно сделать за 10 рублей, купив вот эту тест, и посмотреть, если не беременна, то в тот же день как попало. Читаем толкование Ибн Касира. Слово Аллаха: «И замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы», то есть для вас запретны чужие жёны, кроме тех, которыми овладели. Ела ца йоьш, хьан микрофон дӀаяйа, хӀей, говно. То есть, невольниц. С ними, со всех сай дадеш вала цацияй. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри сказал: где этот аят ниспослан? Историю. Мишмет ят бясан дуар, аят. Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. То есть у сподвижников, у арабов, которые были до ислама, да, недавно пришли в ислам, всё ещё была какая-то совесть. И увидев, что остались живыми мужья этих женщин, они не стали заниматься с ними вот этим жалибвалом, совокуплением. И они пришли к пророку и сказали: «Мы спросили об этом пророка». И тогда пророк был ниспослан этот аят. По моему мнению, Мухаммед тогда достал из кармана вот этот аят. И замужние женщины, если ими не овладели ваши... ДӀасацийхьа, бат, собар де, накъост. Саций хьай бо? Сан мнение ду чӀогӀа ю кхузахь учитывать деш. ХӀунда аьлча, хӀинца хьан Ӏуьрг сацай ладогӀал, хӀокху этим аятом, ладогӀа, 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 ладогӀа. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Всё, дӀаделани? ХӀинца аят дари хьуна? Аят далина ас хьуна, марехь бала, бацахь а изнасиловать бан мегаш бу аьлла. Далина хьуна аят? Далил далина хьуна? А Дала де аьлла, далина хьуна. Возвращаемся к нашему вопросу. Девятый век при халифе, первый исламский историк Аль-Балазури Аль-Куфи. Читал ты их книги распространения ислама, Китабуль-Футух и Китабуль-Футух Аль-Будлан, где четко и ясно прописывается, как они принесли ислам на Кавказ? Читал ты их или нет? Нет. Вот если ты не читал, то я тебе советую. 265 по 266 страницы, где черным по белому написано, как они у нас разрушали. Хьажал, ас хьан ма даже ди, Аллахо суна хьан дӀадоссадаь Къуръан дийза, со мегаш ду-кх из. Мичахь хӀу ю, хӀу Къуръан доссийна хьуна Аллахо? Ай, бусулба наха, берриг бусулба наха доссадаь дийца из Къуръан. Мичахь доссийна Аллахо, де ца доссийна-кх? Мишта доссадаь дац? Мичара дина? Иштта дац? Мухьаммад веллачул тӀаьхьа, Мухьаммад веллачул тӀаьхьа, цхьа иттех шо даьллачу хенахь дӀаяздина ду-кх из. Мичахь доссийна? Зайд ибн Сабита яздина ду-кх Къуръан. Абу Бакрсий, Ӏумарсий вало язде, собрать де аяташ аьлла. А Аллахо доссийна ду боху. Аллахьа къамел дийца, Аллахо доссадаь дийца. Дера дийций? Аллахьиг цхьаммо дуьнен чу а хьаьжжина, чу а воьдий. А, соьца, суна хӀинца цхьа хӀума гинера, цо соьга иза боху бохуш. Мухьаммадан бен, и цхьаьнниг гина а ма вац Аллах. Ахьа муха до и тоьшалла? Ахьа муха до Аллахо Къуръан доссийна аьлла тоьшалла, если хьуна и гина ца хилча? Харц тоьшалла ахьа муха до? Э, ас веа хойн, хьайн бӀаьрг дац, хьан ма тоьшалла деш вац хьо вообще. Сайн бӀаьрг доцуш да, хӀума а доцуш, бух боцуш, хьалаьцна тӀам боцуш, билгало йоцуш вац те? Ай, бух бийца, хьадисаш, Къуръан бух бийца. Спайдермен юй, Бэтмен, Бэтмен, собар де, собар де. Бэтмен, собар де, цхьана секундан, цхьана секундан собар де, ахь хаттар дина. Собар де, ахь цхьана секундан хаттар дина, сиха волу со, жоп делла хаттар ма дина. Спайдермен, Бэтмен комикс юй, цу чохь а ду яздина, Бэтмен тӀема волуш, летать деш, чёрный мышь укусить вина бохуш, туьйранаш яздина. ХӀун хилла цу Къуръан чохь, и Къуръанна цхьаъ ду аьлла аьлла. Это не довод. ХӀинца Ӏа дуц до жай ди тӀаккха, девятый веке нанна насиловать беш хьадена дахар. ТӀаккха хьуна бӀаьрг дайна ца ховш, цох мишта тийша хьо, со кхеташ вац. Кхидолчух тешаш вац, хьуна хьайн дезачух тешаш вац, да? Со оцунах тешша, ца тешша аьлла, жоьжалти, ялсамани хаттар хуьлу ма дац, даций? А хьо Къуръанах тешаш? Собар де, накъост. Собар де. Хьо Къуръанах тешаш, хьо Къуръанах тешаш, я ца тешаш, хьо жоьжалти я ялсамани вахар хаттар хир ду дуй? Это вопрос рая и ада, да? Да. А если я поверю в какого-то историка или нет, то передо мной такой вопрос не стоит. Понимаешь, в чём разница? Ты обязан верить в это. Ты потом, собар де, накъост. Ты мусульманин. Ты обязан в это верить. А я не мусульманин. Понимаешь? А, всё так. Я могу верить, я могу не верить. Хьо, Далла мех валла, хьан муха дена, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, волшун со, собар де. Хьала хӀу бара. Далла мех валла, хьех вагуш вит, вали вит. В смысле мех валла? Марехь болу зударий тӀе а бан мегаш, кегий бераш маре дала дан мегаш, къа веллачу хенахь, оцу некъа тӀе вала вайли? А хьо фу леладеш, мичахь вообще, молла? Муха хӀу леладеш ву? Нохчи ву-кх. Саг яла бераш долуш ве. Саг яла, со къа веллачу хенахь, со къа веллачу хенахь кукалгаш ловш волу Мухьаммад ву сан бер дала дан вац, саг яла ву-кх. Ай, яр. Собар де, цкъа цхьана хӀуманна тӀехь задумываться динехь. Марехь болу зударий тӀе а бан магадеш, кегий бераш маре дала дан магадеш, ша санна кхоьллина долу АллахӀо хӀинца хьо тешаш волу. Цо ша кхоьллина долу адамах лай бан магадеш, и мел йолу и боьхалла яц оцу бусалба динехь йолу. И шайтӀо еанехь Жибраил доцуш, оцу Жибраил меттан шайтӀа нисделла, и шайтӀо деана боьхалла елахь хӀун дан воллу? Ай, иза йоцург уверен ву-кх со. Марехь болу зударий теӀа бан магдар, и Делера хӀума ду, дуй? ШайтӀера хуьлура дац, заци, ты что? Ни в коем случае сатана никогда такое не скажет. Это же чистое, да? Да, Идриса. Вела хӀунда олу хьо, накъост, вела хӀун ду цигахь, марехь болу зударий? Вац, хьо везаш вац, сабар де хьан. А хьоьга хатталуш ма вуй со, что там чистого? Сайн мостагӀчо Кегий бераш маре дала дан магадо, къа велча сага. Шен шича яле магадо, кӀентан зуда яле магадо, оцу чохь йоцуш боьхалла яц, адамах лай дан магадо, тӀе а летта, хьуьлла цхьана деревнан бусалба цӀар уьш аьлла, церан боьрша нах байа а байна, церан кегий бегаш, хьайна хьуьлла рабыш беш, дӀа а буьгуш, церан зударшах секс-рабынаш бан магадо, хьуьлла ИГИЛ-о мел елина долу хӀума. Ты реально веришь, что это какой-то чистый ангел, какой-то бог послал? Ас веа гӀойн. Ас фу бахьана долуш хам, ас тӀом хой хьуна, тӀаккха цу керста нах левде хӀумаш хой хьуна. Просто так. Цхьа а бахьана долуш хила дац, шен эскар гӀовш тоха хила ду-кх. Мекки шен цар гӀотта. Мекки, когда он 10 лет ходил, къурайшичиг, ва, со шайн цар ве, подчинитесь все мне, меня ваш Бог Аллах послал, все покоритесь мне, бохуш, вукхара прихочер, дӀаяран, да, придурок никчемный, хьуьлла къайла зудчуьнга маре яхана, цуьнан шестерить деш лелаш саг ма вуй иза. Аллаху Цо Хадижат ву. Аллаху декъаза ваккхо. Всё, сука. В смысле ваккхийла? Я по факту говорю. Хадижа его старше на 20 лет. Эй, собарде, накъост, хьуьлла цхьа къайла жерочо сан сардамашта. Йоу, къайла жерочо сан сардамаш ма дийла. Жерочо сан сардамаш ма дийла, хьо ду, накъост. Баш стаг вац хьо. Къайла зудчо сан, къайла зудчо сан сардамаш хӀунда дийла? Къайла жерочо сан сардамаш хӀунда дийла? Баш стаг вац хьо. Вац хьо. Я тебе по факту говорю. Завали свою хлеборезку и слушай внимательно. Я говорю по факту. Хадиже было 20 лет старше Мухаммеда. Он вышел за старуху и был его хьадал-вадал шестёркой Хадиджи. Кхетайо, цуьнан караванаш лелош. Ни один раз он не, цхьа уза, цхьа зуда ялийтина яц цунна Хадижат дийна йолуш, хӀунда яц хаьий хьуна? Цо яьллинехь цӀоган кӀел чу мийра тоьхна яьлла стур вара Хадижо. Цундела и яла ма еллехь ведда вон, секс-наложниц, рабынш, масийтта зуда, он полностью пошёл во все тяжкие. Кхетайо? Зуда ялийна, ба? А, и дийна йолуш хьан нийсса цхьа зуда ялийна яц хьуна цо. ТӀаккха кхин мила ву иза? ДӀавахий, накъостий, ван. Шун вообще собар дел хӀокхарна бусалба дин, Мухьаммадан ша пайхамар вуй муха хиъна деша деза, собар дел. Мухьаммадиг пайхамар вуй хьан хаийтина ду хаьий шуна? Баьстаман доцуш къамел ца деш дийца, уьш-м тхо кхеташ ду хьуна чохь, уьш-м аьлча кхеташ нах бу хьуна чохь, цхьа баьстаман доцуш дийца. А, ас иштта баьстаме просто собар ден цӀа, Абак, собар ден цӀа, Абак, собар дайш соьга сайга дало сайга жоп. Ас баьстаме къамелаш ца до хьуна чу а баьхкина, нах бела а боьхуш, оццул шайн факташ чу етташ хенахь, со Ӏовдал ву бохуш, а мне приходится их выводить. Выводить на чистую воду, чтобы как-то достучаться до их сердец затуманенных. И Аль-Шишани дӀавай. Так, сар дин муха ду сан деша деза. Так. Сейчас, секунду. Мухьаммадан ша мила ву, шена тӀе мила веана ца хиъна, Ӏадавина хьацарш детташ, пещера чуьра ара иккхина хьа ма веаний. И кто узнал, что он пророк, что к нему приходил ангел? Я щас вам открою новость, которую 99,9999% мусульман вообще не вдупляют. Было ли это? И ни один имам, и ни один имам, ни один мулла, ни в мечети никогда об этом не расскажет, не рассказывает и не расскажет никогда. Почему? Потому что это им невыгодно. Потому что это их хлеб, они свой хлеб защищают. Поэтому они вам это не расскажут, а я расскажу. Точнее, прочитаю вам из вашего же источника. И сейчас вы узнаете великую, огромную новость, открытие 21-го века. Такс. Сейчас, секунду. Ага. Сура первая, Откровение, ю шуна, Сахих Бухари открывайте. И первую книга, первая книга, Сахих Бухари. То есть пропускаете о сборнике, предисловие, и открываете первую книгу, начало Откровения, хадисы с 1 по 7. Читайте третий хадис. Итак, видно, да, на экране хадис видно? Гуш ду, гуш ду. Ага. Третий хадис Сахих Бухари. Нам рассказал Яхья ибн Букайр, сказавший: нам рассказал Аль-Лейс от Укайля, от Ибн Шихаба, от Уру ибн Зубайра, от Аиши, матери правоверных, то, что она сказала: ниспослание откровений посланнику Аллаха, благого видения во сне, а никаких иных видений, кроме приходивших подобно утренней заре, он никогда не видел. Затем ему была внушена любовь к уединению, и он стал часто уединяться в пещере на горе Хира. Пещера чу ша цхьаъ дӀаоьхуш волу сага, это явно у него с головой не всё в порядке. Пещера — это такое место, где гравитация, там что-то ещё, какие-то моменты бывают, короче. Где занимался делами благочестия. Я так и представляю, как он наедине в пещере занимается делами благочестия сам собой. Что выражалось в поклонении Аллаху в течение многих ночей, пока у него не возникло желание вернуться к семье. Обычно он брал с собой всё необходимое для этого припасы, а потом возвращался к Хадидже и брал всё, что ему было нужно для нового такого же уединения. Это продолжалось до тех пор, пока ему не открылась истина, когда он находился в пещере на горе Хира. К нему явился ангел и велел: «Читай». На что он ответил: «Я не умею читать». Чтоб вы знали, Хадиджи тогда, Айши тогда на свете нету вообще. И хадис передаёт она. Ну, не суть. Пророк сказал, на что пророк ответил: «Я не умею читать». Пророк сказал: «Тогда он взял меня и сжал так, что я напрягся до предела. А затем он опустил меня и снова велел: „Читай“. Я сказал: „Я не умею читать“. Он снова во второй раз сжал меня, что я опять напрягся до предела, а затем отпустил меня. „Читай“. И я снова сказал: „Я не умею читать“. Тогда он сжал меня в третий раз, а затем отпустил и сказал: „Читай во имя Господа твоего, который сотворил тебя, человека, из сгустка крови. Читай, а Господь твой щедрейший“». Айша, да будет доволен Аллах, сказала: «И посланник Аллаха, сердце которого трепетало от страха, вернулся с этим, вошёл к Хадидже, кхеравелла цу чохь ведда веана шен зудчун юбки буху ваьлла вай, къонах Мухьаммад вац и, бинт Хувайлид, да будет доволен Аллах, и сказал: „Укройте меня, укройте меня“». Ва, везан Дела, дайте я похлопаю, отвлекусь чуть-чуть. Ва, ма къонах хилла Мухьаммад. Аллаху акбар. Саллаллаху алейхи ва саллама, ма чӀогӀа къонах хилла хьо, я Раббана, зудчун юбка лаьцна, ва, укрыть ве со, укрыть ве со. Вай, какой герой! Еша ца, короче, иштта боьрша ма ю хӀара, хӀара ца хаьржича, кхин харжа стаг ца хилла, доккха хӀума ду-кх и, оцу доккхачу Ӏарбо къоман юкъахь. Ӏумар ма вара хӀокхул миллион раз боьрша, и хӀунда ца хаьржина хотя бы. Ладно, идём дальше. Его укрыли. И он оставался в подобном положении, пока страх не прошёл. После чего он сообщил ей, Хадидже, обо всём. И сказал: «Я испугался за себя». Хадиджа сказала: «Нет, нет, клянусь Аллахом, Аллах никогда не покроет тебя позором, ведь ты поддерживаешь связи с родственниками, помогаешь нести бремя и отделяешь неимущим, оказываешь людям гостеприимство и помогаешь им переносить невзгоды судьбы». А после этого Хадиджа вышла из дома вместе с ним и привела его к своему двоюродному брату Варраке ибн Нуфейлу ибн Асаду ибн Абд аль-Уззе, который в эпоху джахилии принял что? Христианство. Правильно. Хадиджа привела его к своему двоюродному брату, христианину. Принял христианство, пользовался для своих записей письменностью иудеев, выписывал из Евангелии То есть из Библии то, что было угодно Аллаху. То есть некий чувак, христианин, знал, что угодно Аллаху и что не угодно, и выписывал это из Библии. Некая организация со Хадиджа там во главе и его брат двоюродный во главе, христианин, взяли иудейские сказки и начали создавать какую-то секту. Если вы посмотрите, в эту эпоху в Саудовской Аравии было огромное количество сектантов, разных пророков. Это место самое первобытное, где вот эти первобытные племена обитают в пустыне. Ни писать, ничего они там не умеют. Поэтому именно вот этот материал, чистый лист взят для распространения разных идеологий. Так вот, его привели, и он, этот чувак, выписывал из Евангелия, из Библии то, что угодно Аллаху. И к тому времени являлся уже глубоким слепым старцем. Хадиджа сказала ему: «О сын моего дяди, выслушай своего племянника». Типа, хьуьлла ца олу вай нус ялийча, дег, цӀийнан де йоӀ йолуш санна иштта, стуннана йоӀ йолуш санна иштта шайн семья оьцу-кх. Иштта хӀокхо шен семья иштта чу эцна хилар маре валийна Мухьаммад. Цундела иштта хӀара племянник ву хьуна хьан. Со племянница ю хьан, хӀара сан, ну, цӀийнан да ву хӀара, хӀара хьан племянник ву хьуна. Кхетий хьо логика? «Выслушай своего племянника», боху Хадиджо шен дядига, Мухьаммадига ву цо вуьйцург. Варака спросил его: «О племянник, что ты видишь?» И посланник Аллаха сообщил ему о том, что он видел. То есть, иштта пещера чохь вара ша, цхьа чувак веанера шена, мила ву ца хаьа шена, тӀетӀаӀуьйчу иштта цхьаъ еша бахара цо шега. Варака сказал: «Это тот же ангел, которого Аллах направил к Мусе. Вот кто ваш пророк, вот кто ваш ангел, вот откуда начало вашей религии». Вы поняли? От христианина. Мухаммед чурбан не знает, кто ему пришёл. А он какой-то христианин слепой. Говорит: «Это ангел к тебе пришёл». И этот идиот реально поверил в это. «О, если бы я был молод в эти дни», дальше продолжает Варака, «и мог дожить до того времени, когда народ твой станет изгонять тебя». Посланник Аллаха спросил: «А разве они будут изгонять меня?» Варака ответил: «Да, ибо когда бы ни являлся человек», а народ, чтобы вы понимали, это в Мекке живущие где-то 100 человек. Там никакого народа нету. Это в пустыне обитающие разные полуголые аборигены, как сейчас в Африке там со шкурами бегают. Его изгнали только 10 человек в Мекке. Это вообще деревня. Один колодец нашли, и там несколько, две-три семьи начали жить. Вот это народ типа его изгонял. Это просто пуху накидывают, чтобы вы понимали. Остальным арабам, живущим вокруг Мекки, в племенах, палатках вот этих всех кочевников, вообще о нём не знали. Никто его не трогал. А он воевал именно с ними. Он убивал именно этих, а не мекканцев. Мекку он взял в последнюю очередь, когда за 20 лет он собрал 15 тысяч войска, убивая людей, похищая их детей, делая, превращая их в мусульман, своих вот этих воинов. Он таким образом за 20 лет собрал, когда 10 лет он переселился из Мекки в Медину. И только тогда пошёл на Мекку. Чтобы вы понимали, эти люди его вообще не трогали. А он воевал только с теми, кто его вообще никогда не трогал и знать о нём не знал. Да, ибо Варака, и Варака ответил: «Да, ибо когда бы ни являлся человек с чем-либо подобным тому, что принёс с собой ты, с ним всегда враждовали». Это обычная пословица: «Нету пророка в своём отечестве». Это ежу понятно. Как со мной сейчас, да? «Но если я доживу до этого дня, то буду помогать тебе, как только смогу». Однако Варака вскоре умер, а откровения временно прекратились. Всё, конец хадиса. Амма хатта мега ас хьоьга, хаттар дац иза. Мегар ду, мегар ду, хатта. Эцал кӀаба. Оцу Малико дӀадеша аьллачу хенахь, цо мича тӀе дӀадеша иза? Цхьана киншкан тӀе деша бохуш хилла цо, я куьйга тӀе дӀадеша бохуш хилла цо иза? Вот и хатта деза оцу бусалбанага, шу йийца, йийца, хӀу читай юьйцу аш йийца аьлла. ДӀаала деза цара. Какой читай, что он ему говорил? Ас ала хьоьга цо цунна кху еша бара. Библи юй, Библи юй и еша аьлла хир ду-кх, потому что цигахь христианский миссионераш бу, тӀетаьӀӀана болх беш римский баккхитан. Ирак, Сири уже полный христианский ю. Гондахь мел ерг христианский ю, остались иудеи и эти аборигены, бедуины, бегающие по пустыне. И они приходили к ним и говорили: «Читай там, вот тебе христианство, Бог, Иисус» и так далее. Аба, А, давай, давай. А, хаттар де. Сам а хӀунца оцу пещера чу воьдуш, ас хӀалпал эций дӀавоьдуш, эгӀана воьдуш хилла техьа аса, уже замучился, молодой волуш ша жима ден валлалц он там бился, тӀаккха юха уже вукхунна мел а алсамо ловш. Ас ала хьоьга, хӀунда воьдуш хилла? И старуха Хадижат туй бале йолу беззубый. Короче, цунах цхьа жима садаӀа воьдуш хилла-кх, кхин хӀун дан воьдуш хир ву иза? Бакъ, салпал хьаэцна воьдуш хилча, конкретно ду, дегабаам бина, иштта сурт тотош воьдуш хилла хир ву-кх да. Уьш хӀун те цу чохь цигахь? И ца хаьа, санна яздина дац? Иштта наркотический трав, хӀумаш хилла цигахь иштта. Во многих народах там есть практика ухода в пещеру, и когда даже это медицински доказанный факт, когда мы долго в тёмном помещении пребываем, у нас начинают возникать галлюцинации, потому что, находясь в абсолютно тёмном помещении, в мозгу, в шишковидной железе начинает вырабатываться такое вещество, ДМТ называется. Оно вызывает галлюцинации. И ему, наверное, вот такая галлюцинация у него появилась, и он что-то такое подобное увидел. И также и современные всякие шаманы это практикуют. Они берут вещи, уходят на определённый срок в пещеры и соблюдают определённую молочную диету, что также опять вызывает выработку этого вещества ДМТ в мозгу. И ситуацию абсолютно закономерно. Даже Хадижат, Хадиж, цхьаъ вахийтина хи гу дала, налево лелаш мац те, вахан там за этим там стал что-нибудь, крикнул, из-за этого кхийра. Аш важные цифраш, по цифраш заметить ца динарш, цхьаммо тут нужно на цифры обращать внимание. ХӀокхахь суна хӀинца хьехам беш, достоверно, шадерг хьадалош, я такую цифру услышал, 15 тысяч и 20 лет. 15 тысяч разделяем на 20, это получается, представь, де вечмал, у поймал, зана, шарахь 750 саг бан дин тӀе лоцуш ца волу, тахана дин тӀе лаца болуш нах муха хир. Представь, де 750 саг ваха шарахь дин тӀе веш, цкъа шарахь. Мохь бечу. Ди ву чудно, шаег, массо а хӀума, хӀора дийна догӀуш. 10 шарахь цхьа а вац хьуна, 10 шарахь цхьаммо, Хадиджо лайш буй, уьш белла хьуна цунна. ХӀан, хӀорш бу хьуна. Аса хуьлуьйту ас, хӀора шарахь хуьлуьйту ас. Это религия, первый, кто её принял, это рабы. Это рабская религия, религия рабов. Аса суна дицло дона, и чӀогӀа важный момент ду, хӀокхузахь шайтан в деталях кроется. ХӀокхо элира, кхидо, иза Хадиджи гергара стаг вац, и уже къанвелла, бӀаьрса ваьлла, бӀаьрса дӀаделла вара. Как говорится, доступ Библин хьайна хилла, вайн уже хууш ду, вукхунна же бод, бозун ала, мергаш бод къобалжа да, хӀума гуш хилла дац, милаш шу ю, наб бозинча, хьа а винца дӀа а хӀуш. Иштта, иштта, хьажа, иштта хӀара религи ю, цхьа нехан бохуш, вукхунна еш хир ю шен, буй, дан хӀума дац, иза телевизор яц, интернет яц, кего. ТӀаккха иза дӀадуьйцуш. Маршо. Запомнить дина цо. Аз а хьо грамотно вац бохуш, аз уже аьшпаш ма бу, хьо караван. Ас иза хуьлуьйту. ДӀабаьлла, ладогӀа, аса вай ца хуьлуьйту вай, бакъалга, иштта хилийта йиш ма ю вай, дикан, цхьана дикачу балан. Ну, эцу вай рассказ дац, эцу вай еш хууш, хьан еш ма хьай, образованный зуда ма еш, бизнес шен уьстагӀий, калшалш. Цунна еша а, язъяха а, математика. Ши чо ву цунна христианин, йой, ши чо ву цунна христианин. Во, со дуьйцуш ма ву тӀаккха, суна хӀара сурт муха го, эцу вай иштта доьшучун хӀокхо запомнить дина тӀаккха, вайн ма хаара, ша болу пайхамарш пещераш чохь, тхьана тамашийна меттехь гучубуьйлуш бохуш, ну, рассказ ма дуй ду чохь. Пещеру ходил, пещеру, вукхун чохь ма ду иза. Иза хьо ша пещеру тӀе дӀаволур веза, может, запомнить дина. Аль-Бурак тӀехь перелёт йича теша ца теша уьш цунна? Ну, Аль-Бурак даже в других эпосах имеется. Пхьармат, Зайд ибн Амр вовзий? Ага, ца вовзу. Еша Википедии, загуглить е, и наост, в хадисах описано вон. Ты тогда поймёшь, откуда Мухаммад взял идею, точнее, от кого взял идею, что про монотеизм и что Богом должен быть один Аллах. И эцу наости Зайд ибн Амр бохуш волу наости, и идею ю цу, он до Мухаммада там ходил, эту идею проповедовал, и с Мухаммадом он пересекался. Хорошо, ша долу хӀуманаш доьшуш, ладугӀуш, со стороны ладугӀуш, олу цо, массаьрга шен-шен ма гой, пазл хӀоттам хӀума чу движение, хьаъал дичи. Говр проклятый, сян юкъа тӀаьхьа вай. Говр опасный животное, короче. Инжин тӀаьхьа хуьй хьо. ХӀинца хӀокхахь хьастагӀа дуьйцуш кхин цхьана хӀуманна тӀехь ма хиира со. Пока дийца йиш яц, цхьацца хӀуманаш дийцалц. Карвинйо, Мухьаммад, Зайд ибн Амр. ХӀинца хьажа бу? Да, да, хьажа, зачитати. Зайд ибн Амр. Ибрахим, со хӀинца цхьана хӀуманна тӀехь. Главу из хадисов. Не, не, Википедию загугли, Бухари, там есть эта статья. В хадисах он также описан, но я не знаю, в каких сборниках. На английском есть. Да. Саид, Зайд ибн Амр. Ибн Нуфайл. Зайд ибн Амр ибн Нуфайл умер в 605 году, был монотеистом и поэтом, жившим в Мекке незадолго до принятия ислама. Он был сыном Амра ибн Нуфайла, члена клана Ади племени Курайш. Мать Зайда была замужем за его дедом. Нуфайл. Мать Зайда ранее была замужем за его дедом? Прикинь, цуьнан дедегахь марехь хилла, и цуьнан кӀантега маре а яхана, хӀара Зайд вина-кх цо. Ошалеть. Нуфайлом ибн Абдул-Уззой. Поэтому её сын от брака Аль-Хаттаб ибн Нуфайл был одновременно единокровником, братом Зайда по материнской линии и единокровным дядем по отцовской линии. Зайд женился. Да, великое счастье монотеизма. Просто цара единобожие, монотеизм, Дела цхьаъ аьлча, просто аьтту дог яхса. И жуьгти бовллалц мичахь хилла те шу, Дела цхьаъ вуй ца хууш ванах. Зайд женился на Фатиме бинт Баджа из племени Хуза'а, и их сыном был Саид ибн Зайд. Следующая жена Умм Курз Сафия бинт родила ему дочь Атику. По словам исламских историков Ибн Исхака и Ибн Са'да, Зайд разочаровался в традиционной религии Аравии, поскольку камень, которому поклонялись люди, не мог ни слышать, ни видеть, ни причинять вреда, ни помогать. Тарам аят ма ду. И поклонению камню или тесаному дереву ничто. Он поклялся трём друзьям, что они будут искать истинную религию Авраама, которую они называли Аль-Ханафия. Остальные трое мужчин в конечном итоге обратились в христианство. Другим его другом был Абдул-Муталиб. Это дед пророка. Зайд отправился в Сирию, чтобы расспросить как иудеев, так и христиан об их верованиях, но он не был доволен ответами ни одной из групп. Согласно более поздним мусульманским историкам, он имел религию Авраама, следуя естественной форме, и поклонялся одному Аллаху без сотоварища. Амир ибн Рабиа, союзник Аль-Хаттаба, позже сказал, что Зайд сказал ему, что он верит в будущее пришествие пророка. Три пункта религиозного убеждения Зайда упоминаются в традиционных исламских источниках. Во-первых, он не поклонялся идолам и упрекал за это курайшитов. Асма бинт Аби Бакр слышала, как он заявлял за пределами Каабы: «О курайшиты, никто из вас не следует религии Авраама, кроме меня». Он сочинил эту поэму. «Должен я поклоняться одному господину или тысяче, если их так много, как вы утверждаете? Я отрекаюсь от Аллат и Уззы, от обоих». ХӀара сура ма ду Къуръан чуьра. Короче, хӀокхун стихиш суранаш хилла Къуръан чу. 100 лет хьалха яздина долу. Как сделал бы любой сильный духом человек. Я не буду поклоняться Аль-Уззе и её дочерям, я не буду поклоняться Хубалу, хотя он был нашим господином в те дни, когда у меня было мало здравого смысла. Во-вторых, он изменил свою диету, он не ел падаль, кровь или что-либо, что было зарезано для идола. Он сказал курайшитам: «Аллах создал овец и послал для них дождь и траву, однако вы не упоминаете имени Аллаха, когда забиваете их». В-третьих, он вступил против детоубийства, он спасал девочек-младенцев, которые собирались похоронить заживо, и воспитывал их в своём доме. Когда девочки подрастали, он предлагал их отцам выбор: забрать дочерей обратно или оставить их на содержание за счёт Зайда. Встреча с Мухаммадом. Однажды Зайд встретил в Балде будущего пророка Мухаммеда в компании Зайдом ибн Харисой, его рабом Мухаммеда, который только что вернулся с жертвоприношения Аль-Уззи в Таифе. То есть Мухаммад приносил жертву идолу. Они предложили ему немного мяса из своей сумки, но Заид сказал им: «Спросите своих тётушек, они скажут вам, что я не ем то, что вы закалываете на своих каменных алтарях, и не ем ничего, если они закалывают, не упоминается имя Аллаха. Я отрёкся от Аллата, Аль-Уззы, и я не отправляюсь в Хубал и не поклоняюсь ему». Мухаммед решил, что он тоже никогда не будет есть ничего, принесённого в жертву идолам. По словам Кистера, традиция явно указывает на тот факт, что пророк следовал до своего пророчества обычаям своего народа, и подтверждает традицию Ибн аль-Кальби о том, что пророк принёс жертву Аль-Уззе, хадис о том, что пророк принёс в жертву Аль-Уззе белую овцу, следуя религиозным обычаям своего народа. لقد أهديت لنا العزى شاة عفراء وأنا على دين قومي. Основываясь на идее о том, что у пророка не было исмы до его призыва, принадлежит к самому раннему слою хадисных традиций, которые позже были преданы забвению или были переделаны или вычеркнуты. Гийом называет это традицией выдающейся важности, единственным сохранившимся свидетельством влияния монотеиста на Мухаммеда посредством увещевания. Шиитский учёный Аль-Амилани подвергает сомнению подлинность этой истории, утверждая, что пророк Мухаммед вообще никогда не ел харамную пищу и никогда не мог превзойти его в знании религиозных правил. Милани считает, что пророк и посланник Бога, несомненно, превосходил Заида или кого-либо ещё в благочестии и знании религии как до, так и после своего пророчества. В книге Сахих аль-Бухари и других суннитских источниках есть два разных рассказа или повествования о встрече Заида с Мухаммедом. В одном из вариантов, в томе 7, 67-й книги, в хадисе под номером 407, Мухаммед представляет и предлагает мясо Зайду, который отказывается есть его, в то время как в пятом томе книги 58, хадисе номер 169, еда сначала предоставляется Мухаммеду, который отвергает её, а затем Зайду, который тоже отклоняет предложение еды. В повествовании, переданном, это типа они в кафешке, в ресторане были, что ли? Суна дицделла сайн гинарг алийта пайда хир ду. ИбрахӀим пайхамар хӀунда аьлла уьстагӀ баьхна боху, уже и туьйра ду тӀехь, я хӀокхахь бу уьстагӀ бу, уьш хӀокхара дӀадохуш ду, аса хьа пайхамаран уьстагӀ баьхна, нийса кӀант туьйра яцара бохуш. И туьйра ду тӀехь, я хӀокхахь ма бу уьстагӀ бу. Джибраил малик хир ду царна цига деанарг, предлагать еш, да, официант болх беш. Который также в повествовании, переданном в пятом томе, в 58-й книге, и Мухаммад, и Зайд отказываются есть любое мясо, предложенное им третьей стороной. Непонятно, что за третья сторона, из-за его происхождения от забоя во имя идолов. Ибн Хаджар аль-Аскалани также сообщает о нескольких разных версиях или повествованиях этой истории, в некоторых из которых предлагается возможность того, что пророк ислама никогда не ел пищу, полученную в результате жертвоприношения идолам. То есть тут, скорее всего, потому что третьей стороны там нету, они не в ресторане. Сахих Бухари, первый хадис, он достовернее, мне кажется. Потому что он тоже достоверный, что Мухаммед и Заид, его раб, предложили Заиду эту еду. И другие тоже сахих. Али аль-Милани критикует подлинность и правдивость сообщения Фазлаллаха Хунджни Исфахани о событии. Он также подвергает сомнению повествование из книги Сахих аль-Бухари. Саид ибн Таус также подвергает сомнению об отказе Заида. Ну, конечно, все будут подвергать, он же великий, безгрешный. И когда он родился, матка его матери Амина, и вышел свет из ее матки, что озарил от востока до захода солнца, короче, до запада. Все было в свете, короче, настолько сияла матка Амины. В общем, как он мог есть вообще какому-то идолу? Понятное дело. Аль-Хаттаб преследовал Зайда так сильно, что Зайд был вынужден покинуть город, путешествия и так далее. Короче, понятно. Говорят, что Варака ибн Нуфайль сочинил для него элегию. Ты был на правильном пути, Ибн Амар. Ты избежал пылающей печи ада, служа единому Богу и отказавшись от тщетных идолов, ибо милость Божия достигает людей, даже если они находятся в 70 долинах под землей. Да. Да. ХӀинца хаьий кхойна, откуда он перенял идею монотеизма? Сахих Бухари чохь. Книга 63, глава 24, рассказ о Зайде ибн Амре ибн Нуфайле. Да будет доволен им Аллах. Ля-ля-ля. Тут рассказывается вся эта история, что мы сейчас читали. Зайд пришел к христианам, там ему не понравилось. Я буду исповедовать религию Ибрахима. Я пошел и начал придумывать себе отдельную хрень, выписывая пророков из Библии. И то, что ему нравится из Библии, и отрицая то, что не нравится. Это все взял Мухаммед просто готовое и с войском, короче, войной, геноцидами навязал людям, вплоть до Кавказа. И сегодня они занимаются тем же самым. Насилием это обезьянный, этот обезьяний бред под террором, под угрозой убийства пытаются навязать миру. Они 100% получат по зубам, и не только по зубам. Поэтому нохчашка кхайкхам бу-кх со оцу боьха хӀумаший дакъа ма лацалаш. Никакой пощады к вам не будет. Никакой. Потому что это, ну, Дала дуьтур долуш хӀума дац хӀара, шена тӀекхоьллина йолу харцо. Кхин цхьаммо ца дича, Дала дуьтур дац хӀара. ХӀара боккха пуьчаш ду хӀара, оцу шен хьалхена дола ца далуш йолу къотӀа йина хӀума юй, хьанна йина ца хууш, ши шо даьлча йина бо и Амино. Шина шарахь лела бусалба динехь беременный срок, он иногда 2 года тоже бывает. Хьайна хьаяьлла ца хууш йолу къотӀа йина хӀума Далла тӀекхоьллина харцо ю хӀара. Цундела это, ну, это просто так не пройдет. Цундела нохчашка кхайкхам бу-кх со, хӀокху хӀуманах дакъа лоцуш, хӀокху хӀуманах ма хьекхалолаш. ХӀара боьха хӀума ду шуна, Далла тӀекхоьллина харцо ю шуна. Дала ца магийна шуна марехь боцу. Представьте, Дала, Делигахь дикалла яц боху цара, ООН, керста нах бац тахана, Запад. Церан йолу адамалла яц боху цара Деле. Дала до судного дня, Аллахо до судного дня марехь болу зударий тӀам тӀехь хьа а луьйцуш, сабаеш а беш цара, рынкехь бохка а бохуш, эца а оьцуш, лелабан магийна, а ООН-о вообще куьг Ӏотта насилие дуьйцур дац, куьг Ӏотта вообще это военное преступление. Даже гӀазкхий шайн Буданов чу воьллина, а Будановс динарг бусалба динехь, это полностью до судного дня идеальный пример лучшего из людей. Церан оцу гӀазкхишийн йолу цӀаналла яц боху цара Деле. Прям Къуръан чохь, кхин цхьа хьадис хӀума шийца ца оьшу шуна. ТӀаккха дуьтур дуй хӀара Дала? Дешитло хьаладаккха хьуна дуьнен чохь. ХӀинца и Къуръан Делан къамел ду ма олий? ТӀаккха представь де хӀинца, и дера онна хилчинца Дала ша адамаш кхоьллина, халкъаш кхоьллина, дуьне, Ӏалам, ворхӀ стигал, ворхӀ латта, животный мир, растительный, тӀаккха чуьрка, муз, микроб, ша йолу хӀума, короче, чохь са мел долу хӀума, и мел долу хӀумаш описывать деш ду, да, Аллахо ша кхоьллина бохуш. ТӀаккха хӀара хир ду, юха къематдийнахь и хир ду шуна, юха хӀара и хир, ша де, короче, описывать деш ду. И вообще ша кхоьллина йолу существош, хӀинца вай существош ю-кх вай. Дала кхоьллина ду вай. ХӀинца вайна хьалха отчитываться деш ву-кх и. Ша хӀара дина, важа дина бу. И стенна деш ду цо, вайна хьалха отчитываться? Вообще и интересно ду. И стенна дуьйцуш ду? Ша хӀара кхоьллина, ша важа кхоьллина, шен хӀокхул ницкъ бу шуна, ша иза ву шуна. Для чего? И стенна хоуьйтуш ду цо? Ша дерг Аллахьера ду, Аллахьан дика хаьа. Аллаху Ӏалим. Хье чӀогӀа дог де, тхьа тӀаккха кхара хьо Ӏовдала ма вац, хьо Ӏовдала ву. ДӀадийча ма тӀаккха кхеча волчу саго, хьо Ӏовдала ву бохуш. Ставь де церан уверенность. Чем тупее человек, тем он увереннее. И ду доккхум. Обезьяна мел уверенный волу гиний шуна. Вообще цхьа грамм сомнений яц обезьяне коьрта чохь просто. Любой обезьян цуьнга дӀахьажа, он полностью этот мир понял. Море, идущий к реке. Ему полностью этот мир понятен. Эй, хӀо, цхьа точка берг вара, цхьа точка берг вара чохь. ХӀокху Ӏарбой дайшна тӀехӀуттуш. И цуьнга шен цогӀа маса юха чуваьлла ладугӀу хеза ду цунна. Нохчий, гӀалгӀай къоман цӀе йоккхуш, нохчий къомиг, гӀалгӀай къомиг дӀахо ала боху, ладугӀуьйтуш иштта, там, еха яц шуна. Просто вукханна тӀе урезать йина цара специально, хӀокху зудчух ма дера Ӏарбой. Шаьш аьлла даьллачул тӀаьхьа гӀурт бу аьлла, цӀе гӀо яьлла, хан ваьлла, тӀаьхьа дагадеъаш ду. Ши къам цӀе йоккхуш хӀара пайхамар цаьрга дӀаала хӀу боху, уьш дин шина къоме. Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, и не говорите ему это другими словами. Этот хадис привёл имам Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие со слов Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. Его передал Ауф ибн Джамиля аль-Араби от Аль-Хасана аль-Басри, от Утайя, от Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. И цепочка передатчиков этого хадиса достоверная. Слова пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», смысл этих слов, то есть тот, кто призывает к своему роду или к своей нации, или к своей группировке. Например, если он ингуш, то призывает ингушей, или если чеченец, то призывает чеченцев. Каждый из них превозносится своим происхождением и гордится своим родом. Это и есть превозношение своим происхождением. Поэтому слова пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», то есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям: «То скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца». То есть, так и скажите, и не говорите ему это другими словами. То есть, скажите ему это дословно. По той причине, что когда ты начал гордиться этой джахилией и своими отцами, и не гордился тем, что для тебя гордиться обязательно, а это ислам и религия, то тебе будет сказано: «Схватись зубами за член своего отца», потому что это то, чего ты достоин. Я, отца, кест, кто придерживается этой религии, пусть ухватится за член своего отца, бахьан боху соьга. Нормально. Ма дари. Цо и жима йоӀ ялийчи, и дер ван еса цо, ну, цо спек йоӀ, цо дехнядный вац аьлча, къинтӀера ца валвар иса цунна. 99 цӀера юккъехь Дела аьлла цӀе юьйцу, хаьа шуна, тӀаккха ша дерг хууш долу цӀе юьйцу юккъехь Дела аьлла. Ас шуна хаьа, бой, оригинал ю шуна, вукхана тӀехь цхьана меттехь ши къоман цӀе йоккхуш, тохаза шуна цаьрца, шаьш дӀаяьхна шуна цаьрца, специально. Яц, яц, Дела аьлла цӀе яц, Дела нохчи Дела ву язычестве дуьйна стаг. Висан. ТӀаккха вай Дела хӀунда хьехаво цара тӀаккха? Ма хьехаве алийша цаьрга, вай Дела Ӏад а витти шайн АллахӀ хьехаве алийша цаьрга тӀаккха. ТӀаккха Дела реза хуьлда хьуна. Аз соьца бина ларам зани, хьо оьзда вист хиларна, иштта оьзда волуш хилча, антитеррор. ЛадугӀуш верг хир ву хьуна, кхетам гӀолехь кхетар ду хьуна вай, нохчи ду хьуна вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха ладогӀа а дог догӀур ду хьуна, цхьа баьстаме хӀумаш, цхьа хотя бы научными словами а дийцича вай кхеташ ду хьуна хӀуманах. Дела реза хуьлда хьуна. Дела, хасвеш, ца дуьйцу хьуна, Франци, сайн ма хуьлу дац, сайн ма хуьлу, и, короче, оцу тӀехь болх беш ву со, просто оцу стагиг дог лазаш хӀинца, у меня до сих пор сердце болит, цундела эмоцеш тӀе волу со, но когда я уже полностью перейду на уровень равнодушия, тӀаккха уже ас эмоцеш тӀаккха хир яц сан, пока что сан дог лаза царах. Цаьрга и дӀадуьйцуш, и боьхалла, и цара, и уже шайн и боьхалла, и ша дерг гушшехь цара бӀаьргнех толуш ца хуьлуш хенахь, халахетий, новкъа догӀий уже у меня это вывожу из себя. Цу тӀехь болх беш ву со, Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда хьуна. Оцу и молла бохуш, ас меттехь чу веана, латинчунна чу хьан дуьйцург дац. И нормально хетий шуна тӀаккха? Цара хьан дуьйцуш ма ду иза? Дера ца хета вай, царех ма дац вай, нохчи ма ду вай, цундела вай, нохчи ма ду вай, нохчи представлять деш ду вай. Нийса боху цо, лоьхаг, нийса боху цо. Ма ду вай, вай Дела ву вай представлять. Цара Аллах ву представлять веш. Нийса ду иза, шеко яц. Вай нохчи ду бохуш хилча, к нам будут эти претензии, и они должны быть, хӀунда аьлча вай нохчи ду, вай нохчалла юьйцуш ду бохуш ду. К ним их не должно быть. Вообще, цхьа а претензий яц цаьрга, уьш уже боьха хӀумаш ю ма бара вай. Цундела не надо с ними сравниваться, это всё равно не оправдание. Боьха мотт, боьха дош олуш дуй, этому нет для чеченца никакого оправдания. Это ошибка, это слабость. Это надо признавать и учиться разговаривать или употреблять какие-то переносные слова, но которые все будут понимать. ХӀинца точки язйина, валлахӀи, вац аш веана ву. Шай, хьийза бу зударий мегаш магийна ду аьлча, хӀун боху цо, бах, цу тӀехь язйина ду Йоран тӀехь. Шай къобал ду, тӀелоцу бохуш ма ву иза. ХӀокху чу хиъна. Кхуза хьа а веана. Эш бича, ассаламу алейкум боху, хӀун ду боху, ший там цунах Делера салам-маршалла ду боху, ший эш бича, хьан чу йохуш хӀумаш яц, шайна хӀун ду хууш яц и язйинарг. Лоьхаг, шу сих ду, шу сих ло просто. И чу веаний, и масала, и саг чу веача. Сначала цхьа по нарастающей вай къамел дича, цхьана хӀуманах кхета а мегара саг. А иштта цхьа раз, раз, раз аьлла, а ша дерг, короче, тем более, ша винчу дуьйна да, оцу идеологи тӀехь хьалакхуьуш волу сага, и нах хаза ма хезнехь, сразу, короче, цхьа паники волу и. Букча, а дагадайтанча, я даже бехк ма била, юкъе ваха. Кхин цхьа хӀума ду, и таг вуй, ас сих мацло, и таг я вижу, если полностью уже дӀаэккха кечвелла ву-кх, хӀинца ара тасалур волуш. Эцу меттехь и сеца ван гӀерташ, разговоре ваккха гӀерташ волуш ву со. ТӀаккха цу юкъе цхьаъ чу кхета, важа чу кхета, и этот человек шанс яьлла шена олий. Потому что я его держу. Словами ас внимание отвлечено, ас латтош ву и саг дальше информаци чу юьйш цунна коьрта. Раз олий цу юкъе цхьаъ чу эккха гӀо цхьа и дац, важа дац олий. Он всё, сразу, ох ты, самукъадолий, свобода яла шена олий, с радостью от меня переключается на этого человека. И всё это рушится, я не успею, не успеваю, он вылетает сразу. Цундела иштта и ара эккха гӀерташ волуш волу дера, оцу моментехь юкъе ца лелаш, дика хир дара. Вада гӀерташ волу саг вуй, сразу замечайте, и вадийта йиш яц. Цунна коьрта чу билбеш нӀан бу. Он должен услышать вторую сторону, чтобы у него не было оправдания перед своей совестью, которую Бог вложил в его душу, чтобы эта его совесть мучила, в конце концов сподвигла его на поиск правды и истины. Иначе этот человек выбежит, а, в общем, кафир, да, всё. ДӀадер ду и на этом. Ду ю тӀаккха, вай сторона ма юй вай тӀаккха юха. ТӀаккха хӀинца а и оьзда а и доьшуш хилчи, вай цунах кхетам хьаэца, размышление вариант хуьлу вай. ТӀаккха а и цхьа иштта оьзда долчу бесме и дуьйцуш хилчи, всё равно шен нохчийн дог-ойла йолчунна, ша волчу Ӏаччахьа а тахана суд юьйцу кхетар хир ву хьо, ТӀаккха ша Ӏаччахь оьзда доцу къамел дечарна, суна-м, со Ӏаш а хала хуьлу иза, тӀаккха и санна берш шорта хир бу аьлла хета суна, тӀаккха Суна сайна а хала хуьлу, хаьий хьуна. Суна сайна а хала хуьлу, ас дӀа сайн звук выключить йо, ас боьха хӀумаш дуьйцу уже. ХӀума дац хьуна, собар де, цхьа хӀума де, хӀума дац, цхьа всё равно цхьа хӀума лело араваьлла, и дукха хьайна тӀе а лаьцна, тахана цӀергахь, хьо цӀергахь вогуш, дуьненахь волуш ша цӀергахь вогуш ма ву, хьо тешнабехк, ямарт мичара бу ца хууш, Ӏаш ву, тӀаккха всё равно вай цхьа нохчалла тӀехь хилча, хьан цӀе юй, йицвар яц хьуна вай нохчаш, тӀаккха хьо велла дӀаваьлчи, хьан цӀе лаьттар ю. Хьо оьзда воцуш дӀаяьккхина, цхьа жӀаьла дара иза, цхьа боьха хӀума яра иза эр ду. ТӀаккха ладугӀуш берш хийла, хӀинца хаьттичи, хьажа ладугӀа, дӀаяьккхина, цо юьйцург ца хезна хьуна олуш хийла нах бовла хьуна, ас сайн иштта сайн долун дела боху хьуна, ас и хӀума дуй, сайн хетарг тӀаккха. Ай, сайн накъосташна хетарг ду-кх ас дуьйцург. Дела реза хуьлда хьуна. Ахь цӀена охьадоьшуш иза цу тӀехь къамел дац, Делахь харцдерг дуьйций те аьлла хьан доьшучу хенахь, ахь и сура хӀума яц чу олий, со а хьожуш, тӀаккха со санна берш дуккха а хир ма бу, хьожуш логӀур ду. Бакъ дац аьлла хетарг, ахь елла йолу, ахь рас аьлла, хьан елла йолу направленица. Хьуьлла бӀайна шарахь деша а ца деша, цӀа тӀе ваха некъ ма буй, ахь сразу цу хӀуманна гойтуш. ТӀаккха ахь беш берг боккха болх бу. И хӀума ду-кх, Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна. Суьйре дика йойла массеран, марша догӀийла дерг. Со наггахь бан йоккхучохь вистхуьлуш вац. Полностью и хӀинца и французский флаг йолу хьан цӀе ца хаьа суна. Реза хила хьуна, сан дагахь мел дерг ма эли юкъахь. Иштта ойла сан ю-кх хьуна, действительно. Со стороны ладугӀуш волчун дуй, боьха мотт буьйцуш волчу, хьо мел бакълуьйш валахь, действительно, уже цхьа юхара волу, действительно, бакъ ду-кх и. Дала аьтту бойла хьан, антитеррор, хьо боккха балхахь ву хьуна, действительно, ахь боккха болх бу хьуна беш берг. Эца эгӀо ма-аллара, дукха ду хьан белшаш тӀехь. Дала аьтту бойла хьуна. Иштта хӀума ду-кх, яра лаьаш. Дела реза шуна хуьлда, шу санна болу кӀентий хӀинца болуш балахь, значит, эрна дац хӀара. Не всё потеряно. ХӀунда аьлча тахана вайн В Чечне ещё горят костры. Да, эцу чат-рулетки чохь ас еш хенахь, цу чохь нохчий нисбелча, постоянно нохчийн маттахь боьха хӀумаш дуьйцуш, жима верг, воккха верг, 99% боьха хӀумаш дуьйцуш, боьха мотт буьйцуш, короче, это в порядке вещей стало. Цундела пока есть такие люди, шу санна, значит, не всё потеряно. Значит, нохчалла ещё живо. Дела реза хуьлда шуна, сих-сиха олуш хила. Террор шорта буй хьуна, хуур ду хьуна, просто доьшуш дерг ма дешара, цу тӀе беста маза доцуш, цӀе именно хӀокху канал чохь дац. Доьшуш хенахь, доьшуш просто хьайн слушательш, хьайн чу вогӀу гур ву хьуна, ара волу ган ма гой хьуна, тӀе 81, 90 бохуш, и слушательш чохь верг го вайн. Чу богӀуш болу нах, ладугӀуш болу нах алсам хир бу хьуна. ТӀаккха вай баккхий нах богӀур бу хьуна чу, вай наной богӀур бу цу чу. Делахь хӀун дуьйцу те аьлла, тӀаккха вай буьйцуш берг, ахь буьйцург оьзда мотт хилчи, ну, ахь дӀадуьйцуш ду, и Къуръан вайна дуьйцуш доцург, вайх лачкъийна гучудоккхуш ву хьо. ТӀаккха и вайна ца хеза, и вайна хезар доцу хӀума дуй, ахь дуьйцург, ну, ахь цӀена дуьйцуш хилча, вай наной хир бу вайна тахана болчеран. Цун дайн нана хилала, кхидерг хилала жима а вац, иштта хӀума ду-кх иза. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Иман долуш, нохчийн дог-ойла мел йолчунна. Вай долуш ду хӀокху меттехь ладугӀуш Ӏаш. Малейшая искра бензовозка хьаяьллина тӀе бензин тухур ду хьуна шаьш ма валло. Не, ну, ас кхин а цхьа хӀума тӀетухур дара. Кхузахь тахана француз, со хеннара, вай хеннара берш, вайна кхета иштта литературный, иштта цхьа геннара намёк йича кхета вай. Овша цуьнан маьӀне дош даже хӀун означать дан ховш ца хилча, царна цхьана агӀор иштта дӀа ца кхетичи, плохой хила везаш хила-кх, кхетий? Ну, церан дин ма дуй дӀадуьйцуш дерг. Цундела цхьа шифровать дашший, изий вай явно кхин совдуьйцуш хӀума дац цигахь. Ма-дарра Ӏадийца деза аса. Вайна кхета лергаш, неса хьайна цхьа товш ца хетий, Эццахь 5 минутана араваьлча мега ду. Только так можно, да, цунах дуй, хезча, дог кершит дезаш ду царна. Вай санна иштта намёками дийцарх ца кхета уьш. Дукха бахарш. Дела реза хьуна хиларг кхета хьуна, вай кхетор ма бу уьш, вай тӀекхаьчча тӀаккха, вай кхетор ма бу уьш. Вай кхета бу вай, тӀе ма ца кхача, ахьа хьайн доьзал кхетор ву, аса сайн доьзал кхетор ву. Сабурне вай чуьра дерг дицан вай, окхус хӀунца хьан чу вена, эцу 2 минот хан яц-кх, абсолютно девзаш вац ахь цуьнан, соблазняет я там, это аьлла, цу тӀе ма-дарра дӀадеш. ХӀун ду, что означает, ца хаьа царна. Явно открыто ца хаьа, харцдерг ма дийца, хаьа дера, хӀума ца хаьа, Ӏовдал ма бац. Молодой чан, ца хаьа, дукха вара, цхьа а грамота яц. Вай хаьа, ша книга йоьшу, массо меттехь ду, хаьа, ма ала, аба. Свобода, аба, аба, свобода, цхьа минута, цхьа минута, свобода. Совокупляться боху, оскопиться боху, хӀун ду хаьа царна? Молодёжь, хаа, иштта дуккха, свобода, цхьа хӀума аьлла, цхьа хӀума аьлла, цхьа хӀума аьлла. ХӀинца ахь бохург нийса ду, цо бохург нийса ду, цу юккъехь хӀун ду? Аш шиммо бохург. Ну, хӀокхо бохург, книга йоьшуш ду бохург, иза-м, конечно, бакъ дац, книга йоьший, гӀазкхийн маттах кхеташий, кӀезиг нах бу вай, там, около 70-80 ала мегар долуш, как минимум 50% найберрий, ойсхарий, мойсхарий, Ӏарлойлий, мойройлий, гуьмсий бохуш, оцу нахана, оцу агӀо нахана, тем более цкъа гӀазкхийн маттахь а я б лартӀехь бистхила цхьа а хӀума оскопить уьш дуьйцур дац вообще. Царна а, б ала ца хаьа, это огромное количество людей. Так, не беря это, оьзда мотт бийца бохуш бага, баккхий нах, наной, кого он видит? Он видит там сидящих баккхий зударий, баккхий нах а, оьзда нах а, и шайга дӀакхачош, цаьрга дӀакхачийта лаьа цунна. Цундела он видит только их и говорит в это направление. Ахьа молодёжь юьйцу, бехъелла молодёжь юьйцу, уьш кхечу агӀо ца аьлча, кхетарг ца хилар. А нам надо сделать что? Баккхий нах и боьха хӀумаш, зударий, наной, ша вегга а кхетар волуш агӀо мотт лаха беза вай. Что баккхий нахана хьалха оьзда хир долуш, молодойчарна. И нохчийн маттахь и дешнаш карор ду, тахана дӀабаьлла и нохчийн мотт. Амма вай цу тӀехь къахьегчарний, Дала мукъалахь, сан нохчийн книгаш ю вовшахтоьхна. На днях цхьа ши-кхо де даьлча, и книгаш нохчийн маттахь еша а йоьшу эфирехь, тоже аудиокнигаш яша выкладывать йийр ю, нохчийн мотт ирбийр бу вай. Шен меттехь аьлла дош карий ду вайн, вай дайша дӀаяздина, вай дайша дитина долу дешнаш карий ду вайн, тӀаккха Ӏемар ду вай ира дешнаш аьлла. Воккхачун хьалха оьзда хир долуш, жимачун довний хир долуш, коьрта тӀара тухуш, коьрта хӀума тухуш, коьрта хӀума кхеташ, жӀов кхеташ хир долуш. Цу тӀехь болх бан беза вай. Шиммо нийса аьлла боху, суна кхидӀа и хӀума дийца а ца дуьйцуш, Абак, и хӀума кхидӀа дийца а ца дуьйцуш, Ӏаддича дика хир дара аьлла хета суна. Эта сторона сказала, и эта сторона сказала. Дальше там вы друг друга не слышите, потому что перед ним стоят взрослые, сурам куйнаш тиллина, нохчийн духар доьхна, маьхсиш йоьхна, баккхий нах, а перед тобой вай хӀокху чу буьйш бу постоянно и молодёжь. Вы друг друга не услышите. Но я вас обоих услышал. Цундела смысл яц, и все услышали вас обоих. Дальше обсуждать. Соьга хаьттича, дӀадерзийча дика хир ду иза. Шен меттехь дика ду иза. Пайда баьлла цунах. Ламазан хаза хилий вай, Ламазан. Хорошо вай. Со Аскарш доьшу. Маршалла ду массаьрга. Марша догӀийла шу, нохчий. На турецкий манер, мол, как. Ӏуьйра ламаз деш хьайна дукха долу дера сураташ ма дешалаш, хала гӀуллакх кӀадвелла волуш наб йоьлху. Делкъа ламаз сан хилий вай, делкъа ламаз. ТӀе ма тохала, бая. И когаш тӀе ма тохала, Вирд доккхуш, атта хила вирд доккхуш, хьайн силамаш хьовзош. Хьайн са а доккхуш, ло а дугӀуш. Маршалла ду шуьга. ВогӀийла. Вот чем, вот разница гуш ю шуна, кхин иштта, Вокх, типа, этот, старшее поколение баьхча, бахарг хӀун ду хьуна, Абака у старшее поколение, но Абака более в современном мире находится и понимает, что происходит. А вот старший говорит, цигара ма ду хӀара. И то, вот, итог подвести, иза ду, вот это надо, чтобы и с теми, и с этими было, чтобы всё чётко, нохчалла тӀе дӀадерза деза аьлча, опять мы идём на забор. Получается, как бы мы над тем старшим поколением издеваемся, как бы шутя. Если они это понимают, что мы имеем в виду, тогда забарц вай, забарц ма ду вай, да, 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 просто забарах кхеташ хилча, главное. Во, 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 забарах чӀогӀа кхета, Дала мукъалахь, забар вай нохчий, забарц, забарц кхиъна ма ду вай, Дала мукъалахь, вай нохчалла йолуш, къонахалла йолуш, наной къонахий а болуш, дай къонахий а болуш кхиъна нах ду вай, Дала мукъалахь. Вай тӀаьхье а, Дала мукъалахь, оцу тӀехь кхуьур ю аьлла дагах тешна ву со, вай меттахӀор ду аьлла дагах тешна ву со, вай-м даьхкина дара, Дала мукъалахь, вайна тӀебогӀурш, ладугӀуш верг, гӀиллакхца, вай нохчаллица нислур ду аьлла, Делах тешна ву со, Дала мукъалахь. Тесла, марша вогӀийла. Марша могуш ю. Ассаламу Ӏалайкум, салату салат. Привет, Цезарь. И всё это мне. Да, и залить всё это майонезом. Ва рахматуллахи ва баракатух. Фома верующий, неверующий олуш, тӀетухуш ма дара. Вашаналлаху, аьлла, тӀетуху. Фома юдин, Фома верующий, Фома неверующий. Вообще Фома. Цхьа хаттар дара сан. Фома, да? Баккхийнара. Не, самое интересное, хӀун ду аьлча, яра, вай хӀунца пхьармат кхин верг иштта Ӏахайча, дийца волавелча, естественно, цо Ӏадоьшуш дерг, цу тӀера дерг ду, он от себя ничего, просто раскрывать дан цо аса кхетийта. Тахана оццул къабелла болушехь, валлахӀи, суна дукха хӀуманаш окхо иштта раскрыть деш мим тӀаьхьакхиъна вац со. ТӀаккха массо а цхьа хьехар дан гӀерташ хилла цунна, ну, никто не появляется второй, чтобы иштта цхьа хьа а йиллина, дийца а дуьйцуш, для молодёжи доступно языком аьлла дуй, шен круг шу къе. Даш саг ца каро вайна, даш верг а цунна а реза ца хилла-кх вай, а дукха доккха хӀума дуй. Цуьнан секрет юьйцу кере. Валлахь, хӀинца юха дӀадолало, а тӀе дӀадерзи, дӀадезана. По новому кругу дӀадолало, а тӀе. Дийцан де дӀадаьлла, и всё. На сегодня закончили. Бат, ас али хьоьга, хьажал, вай хӀокху чохь пропагандировать еш ерг нохчалла ю. Лично я поддерживаю эту идею. Суна кхин цхьа идея оьшуш яц. Я уверен, вай нохчалла тӀехь бен вай барт хир бац цхьанна хӀуманна тӀехь, и аьлла уверен ву со. ТӀаккха вай и нохчалла а юьйцуш, юкъера и буьйламаш а дуьйцуш хилча, со стороны ладугӀучун, это не, муха ду, не складывается это. Цхьаьна ца догӀу и ду, хӀунда аьлча нохчаллица догӀуш дац и иштта долу, и буьйламаш. И ду оха бохург. Ну, я понимаю его, цунна чӀогӀа хала ду, и ша ву, буьйламашций ду, и буьйламаш ю, иштта дала ма доцуш. Шайн гу дуьйцу ца хаьаш. Цаьрца къийса хала ду цунна, я его понимаю. Цундела тхо цунна дов деш дац, просто цхьа аккуратно дуй, хьо мел хала далахь, хьо дукха варг. Хьайн мел хала далахь, ради нас, ради нашей идеи аьлла дуй. Хьо ца жимма ахь, муьйхамаш йолуш ахь, всё равно юхара озаелла ахь аьлла, иштта и дара бо оха олуш дерг, и ду бо оха бохуш дерг, кхин хӀума дац оха боху. Ша ма да, и ма дийца а ца боху, кхидерг а ца боху, хӀунда аьлча хӀокху чохь зударий хуьлу, кхиниг хуьлу. Цхьаннена а лаьар дац, ши чохь йолу зудчун хьалха и хабар дийца дуй, шийх олийча гена ма ца волу. И ду бо оха боху, кхин хӀума а ца боху, кхин сон. Ва хӀунда со ву-кх непосредственно сайн чохь хьалха оха цу тӀеберзо гӀерташ лелла со, хӀунда оха цу чуьра арабаха гӀерташ, цуьнан цӀеналла дӀагайта гӀерташ, валлаш бийца ца даш, сайн чохь ву-кх со, кхин гена ваха а ца везаш. Ахь хӀулле, ахь хьо тилар чу воьдуш ву бохуш дуй, къавеллачу Ӏуьйранна тилар чу воьдуш ву, ахь хӀун дийца, яра ду, ва яра Ӏа деша, яра Ӏа деша бохуш. Царна цкъа иштта ма-дарра Ӏа ца деш, муха доьшуш ду аса царна, придумать ян еза-кх вай тӀаккха церан названеш, кхин цӀендеш. ДӀадерза ала царна. Дийр ду вай, цхьа агӀо йийр ю вай, лохур ю вай. Всё, я беру на себя это. Дохко ваьлла, дийцачу. Дийцинчун дохко со цӀа ца ваьлла. Цхьанна хӀуманна аса сайн дахарехь дина долу хӀуманна дохко ца ваьлла-кх со. ХӀунда аьлча оцу массо а хӀумано со кхин лекхаваьккхина. Юххе хаийта, кхидерг дан. Я то, я, муха эр ду оьрсийн маттахь, я есть то, что сделали мои ошибки. Аса боккха томан бац, томан, дӀадерзийта. А, ваьлла, ваьлла, хӀа, всё, кхета со, кхета со. Со оцу философ ву, да, ваха я. ЧӀогӀа дохко ваьлла, къинтӀера довла, всё. Пхьармат, хезаш вуй, бакъ дуй хьан юьхь искусственный интеллектца дина аьлла? Ду, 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 ду. Ду, ду, ду. Со мичахь вара, сан юьхь гайта, дийца, дийца. Нейронки. Да, хӀинца юьхь гайта бехана, кхин гира вахьа а ца биссина, хӀинца юьхь гайтча, хӀун яхьа, искусственный интеллект ю бан. Маска. Гучудели, гой, маскина гучувели. Юха иза хилла ца Ӏаш. Чат чу бохуш. Чат чохь, короче, аша шайн юьхьаш ца гайта. Кху антитеррором юьхь гайтар вроде бы, аша хӀунда ца гойту шайн юьхьаш бохуш. Бисанчарна кхочуш бахана. Шайн цхьа адрес ло ала, паспорт дӀадоуьйтур дара аса, да, паспорт, шадолу паспорт, кехат, прописка. Ссылка таса ала, почтальон мича вайта иза. Адам, между прочим, Адам, хьо къайлаваьллачунна тӀехь дукха нах кху чу вила а ца биллина, дена доьттуш, ахь хьан чу хехийча, ца хилла те хьовш ду. Хьо къайлаваьллачу гӀеххьачул къайлабевллера кховш ду. Леран суна дан даьхна бараш. Вакалани 5000 доллар декхар Ӏадитиний хаьа шуна, Пхьармате йо гучуяккхар. Аллаху аӀлам. Пхьармат, йо гучуяккхарна ахча деларий хьуна? Иза уже, иза хайна хьуна, гой, гучудаьлла хьуна, Пхьармат. Миллион долларов. Цхьа хӀума заметить дина ас, и нохчалла юьйцучу хенахь, и нохчалла йийцаш бен чубохуш бац и нах, специально хӀара вывести вина хӀунда и дийцийта бохуш ма бу и нах, чу просто бохуш ма бац и нах. Эмоци вывести вина, олаг ала, хьажал, хьажал, и боьхам, хӀара боьхам, хӀокху шина боьхам юкъа хӀун разница ю аьлла, алийта до деш ма ду, и беш болу болх а массо а шен-шен болх беш ма вуй, в любом случае. ТӀаккха Дала ларвойла, ямарт лох, теш бехка, везан Дела. Ваша, ваша, Франци, хӀун яра? Дела, таханлерчу дийнахь дац хӀинца, в реальной жизни олу цунах. ХӀинца ахь хӀун яра, иштта цхьа зударий буьйцу, цхьа Ӏедал ма ду хӀинцалерча, къена, къона. Ва дӀавала ма бийцахь, и зударий ма йийцахь, и нагажон, ва там кхи. Аса гӀерташ аьлла, вай гӀиллакх дийций вай аьлча. Собар де, хьо антитеррор чуьра вац. Хьо антитеррор тобанера вац, олу сразу, нохчалла ахь гӀиллакх аьлча дуй. До того цхьа запрещать доккху и хӀума дац. ТӀаккха цу тӀера хаа мегар ма ду хьуна, беш берг харц болх боций, тӀаккха хьуна, тӀаккха ма хаало хьуна и хӀума. Тахана оцу чу воцучул и бусулба къамел до олий, бусулба бу олий, вроде бы заступник ву иза, чоь ваьлла, дена а цо детта, нанна а цо детта. ТӀаккха и ша, и вовшашо цунна юххехь, и АллахӀ къобал веш, и действительно ша цунах тешаш волчо, шаьш нах хилча, цара сацор вара и санна верг. Вай сацо, вайга и кхачийта везаш вацара, хьо санна йолу боьхам ю хӀара ислам дин бехдеш дерг аьлла, цара сацо везаш вара и санна верг. Ван? ТӀаккха вайна а эр ду иштта, вайх а хетар ду иштта. Дела, ваша, Дела реза хуьлийла чӀогӀа. Дика элира, хаза элира. Дог лойш, дог лойш дуьйцуш ма ду яхьа селхуьте. Воккхачун шен жиманиг чу ваийта, ойла хилийта еза хӀума, по-любому. Жимминаш гуллучу меттехь хилла шу чохь ладоьгӀна еш саммо. Цара хӀун дуьйцу? Не, плюс 18 случайно не шуьйра набирать деш. Плюс. Марчуй ма яц и 18 плюс, цундела чуьра жимнага чу а дог ойла йита еза бохучун. 18 цхьаммо чу а ваьлла, хӀунехь динарг чеченская община, юш йоьдуш ловшаг хьавола аьлла, а чу вала кхин ца карош цхьа, короче, цхьа случайно чу нисвелла цхьа ялх саг чохь волуш цхьа эра аса. Церан вообще дош дуй, осал доцург, багар долуш, дан а децара-кх церан. Шайн вовшах кхин а бела а боьлуш, прикалываться а деш. Кхин хӀунда аьлча, кхин яц, грамота нету, тема у них нету. Тахана хьол делахь кинишка езний, я цхьа кино хьаьжжий исторически. Вот эти, вот вообще дан а дац церан хӀуманаш дуй. Кхин яц-кх кхунна цхьа лексикон, цхьа запас слов хила ца еза, у них нету этих запас, я яц. Абака, ас тахана а дийцара иза, ас юха а боху, вайна, вай цхьана хӀуманна кхетам хила беза вай. Вай дуьххьара тӀом болуш хенахь дуккха къонахий дӀабевлла вай. Оцу къонахий бисина болу доьзал а тахана тӀаьхьа дай боцуша, тӀаьхьа наной боцуш дисина дуккха а хьалакхиъна чкъор ду вай, уже церан доьзал бу уже ли баккхий. Доьзал ма бу церан. ТӀаккха вай церан и бацара аьлла, вай царах тардала дезаш дац, вай шайн дай хилла болу къонахий доьзал ма бу уьш, в основном берш хӀинца хьажахьа, ахь дӀахаьттича, тӀамо вийна да воцуш волу бер карор дац хьуна таханлерчу дийнахь. И оьзда воцуш луьйш верг а хьо хьаьжча, тӀехь дахар вац цунна. Вайн дуьххьара тӀом болуш хенахь, дӀабахча хьуьй, ден вежарий, кхечун тӀаккха чохь семья, новкъа хилла, кхидерг хилла, чуьра араваьжча, оьгӀазвахана, разный случаеш, разный ма ю вай. ТӀаккха вай всё равно вай нохчалла юьйцуш хилча, вай къонахалла юьйцуш хилча, пример эца, тӀаккха юххе хӀоьттинчу хетор ву шуна, диканиг хир ду шуна, Дала мукъалахь. Вай диканиг дан арадевлла дац, царах тардала арадевлла ду вай. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, дера ду, иштта оцу хӀуманна лаьцна хӀума а ца баа ас, ас-м бохуш дерг хӀун ду, чӀогӀа критически хан ю вай. Считай, с 90 где-то второго года СССР разрулиться дичахьанехь. Всё, вай цӀера дешар а мел дерг, вай доьшуш болчеран школе ца воьдуш, школа хӀунехь динарг собранеш еш, исключать ош, ахенаш яра вай доьшуш долуш. Всё, с этих, эц периодера цхьа жимма эц цхьа тӀах аьлларг, он выскочил в Россию, цхьана деша воьдий, нахана юкъа лелавелча-м хьан дерза иза. Тахана цара эциге эц чу керохний, цхьанхьа цара еш йолу интервью, вообще дӀадаьлла церан грамотности ноль. А ду вай, дуй, цхьа а хӀума ца хаьа, я шайн нохчийн мотт ца хаьа, я гӀазкхийн мотт ца хаьа. А ду ас дуьйцург, ас кхин хӀума ма ца баха, дера дезий, вайга а бийца а лаг бац а осал мотт, хьо бийца гӀиртчи а. Вай а хилчи а, эцу цхьа чӀогӀа дийка а хеташ, ла а догӀу. Ну, факт ю-кх иза тахана вайна тӀекхаьччинга хьаьжча, дуй иза, хьаьжча со стороны вайна ган ма гой а, царна ца го а, между собой ца го царна. Они нормально считают, крутые. Тахана хьо царна хьехар дан охьахаа, цара хьо йохь тӀера долу дерг охьа а даьккхина. Аьлла а дора-кх хӀокху къона. Абака, хьажал, нисдар а харц дуй боху ма дац вай, хӀунда цундела вай дуьйцуш ма дуй вай, лазам дуьйцуш ду вай. Хьажал тахана оцу цӀахь даллахь а, Россия дерг эр ду-кх вай цӀахь аьлла, цхьа хӀунда цхьа биргал цхьа уггар хьекъал долуш волуш верг, и доьшуш дац цу хьекъал дерг цара даппо дӀавоккхуш, школехь ца доьшуьйту, цунна активно вуй, хӀара дуй, важа дуй олий, цара и бер охьатаӀадо, наоборот, цунна желание, деша желание дӀайоккху, кхетий хьо? И специально, преднамеренно вайн тӀехь беш болх ма бу, Абака, вай оцуннах кхета ма дезий вай. Вайн тӀехь беш болх бу, онда болх бу вайн тӀехь беш. Тахана бер школе а дӀадахийтча, тахана Ӏама а дина и бер школе дӀадахийтча, и Ӏамийна йолу шен оцу предмет бахьана долуш, ответить дан воллар олий, проблемаш хуьлуш хӀумаш ду-кх вай цӀахь таханлерчу дийнахь. Суна тӀехь иттел хӀумаш ду-кх уьш таханлерчу дийнахь, Абака. Это есть. Ткъа вай цхьа учитель, вай даккхий, вай кегий ма дац, тахана берий бераш долуш, нах бу-кх сан хеннара болу нах. Тахана бери-бери, 6-7 шо ду-кх сан тӀаккха, муха хуьлу и хӀума тӀаккха. Вайгара мацалла оьцур ду шуна, вайга ладугӀур ду шуна, вай нохчалла юьйцуш хилахь, къонахалла юьйцуш, цӀена Дала мукъалахь, ладугӀург ду, ладугӀуш бу. Дала мукъалахь, Маста чу бевлли, кху чу вистхила аьтту боцуш Ӏаш берш бу, цӀахь Ӏаш болун дела а ду. Дера ду, яра доладелчхьана. Яккхий хьо, француз, хьо дуьххьара маца нисвелла ца хаьа, цхьа шо хьалхеш. Хьажа воллий, сийна цӀе яра-кх цу чохь, цхьа буьйса, цхьа чат, цхьа эфир дӀайолуш, хетара кховш, дешна баркош, осал къамелаш дуьйцуш, иштта дӀайоьдуш, хьаена ма ю, считай, последние 2-3 месяца возьми, уже цхьа а вогӀуш вац. Хаьа тахана просто хьаала а ца боьххьа. Абак, нохчалла юьйцуш, нохчалла вай юьйцуш хуьлий, цӀернаш чубевлчи, ладоьгӀчи, цӀерачарна а проблема хир яц шуна, цхьанна а проблема хир яц шуна, вай нохчалла цӀена юьйцуш. Вист хир ву хьуна, да, цӀерниг хир ву хьуна вист, нохчалла юьйцучу меттехь, оьздангалла юьйцучу меттехь, диканиг юьйцучу меттехь, вай цкъа а, вай цигахь хир ма ду, Дала мукъалахь, вай Дела ма ву, Дала мукъалахь, Делах тешна ма ду вай. Диканиг олий, шу ма дац, диканиг вай олуш хилча, и вон валахь вай, шу ма диканиг олуш хилча. Эмоци тахана, антитеррор жима стаг ву тахана, сан кӀант хеннара примерно валахь, кхин хан йолуш вац, 30 шо далахь, кхин хан хир яц цунна примерно. ТӀаккха суна, со цу деш грант, иза и важа, и цхьа мол кхойкхуш верг мила ву, иза грамотно, чӀогӀа грамотно ши кӀант ву, ши важа цу хьабеш болу багахь, цу хьадеш йолу, цу дуьйцучунца ма ло хьуна и стаг грамотно хилар. Шен оццул йолу и заслуга, оццул долу шен иза хьекъал, цхьа даппаьлла, цхьа а хӀума доцуш хилча санна, тӀе боьхалла те санна, тӀе ченаш хе санна, дӀадоккхур ма ду цунна иза, шадерг. А тахана цо къамел деш, цо оцу украинца къамел деш, оцу Эскерхановца цо къамел деш, деш тӀехь, запятая тӀехь таса ца ло иза. ТӀаккха иштта ладугӀуш, мел приятно дара тахана цо Эскерхановца къамел деш, ладугӀу со стороны, ладугӀу, мел хаза, мел оьзда цу шимма деш къамел ла ца дуьйра а, иштта бохург ду сан иза, кхетий хьо? ХӀуманна тӀекхочур ду вай цхьана хӀуманна. Кхето со, ахь дуьйцучунах, валлахӀи, ас баха, полностью ахь сан даг чуьра дерг ду дӀадуьйцуш. Дела реза хуьлда. Дела, дукха цхьаъ а тӀетоха дӀадаккха, цхьаъ шайн хӀуттарен ца ала, ала хӀума дац. Ну, тахана йолу вай ситуация юкъа иштта, кхетий хьо? Иной раз он церан дерг а дӀадоьшучайнах цу юкъера тӀаккха запикливать муха дагадо, ту-ту-ту, ту-ту-ту бохуш цхьаъ ца дича, цхьа выход лаха еза юкъа цунна цигахь, тӀехьа йоцу, цхьа Цунна карор ю хьуна, Ӏовдал вац хьуна, цунна карор ю хьуна, выход карор ю хьуна. Да суна хаьа хьуна, цунна карор ю, карор ю, Дала мукъалахь. Ма дийца де, дӀадийца хӀума а дац. Дийцачу хӀума дийцича бен нислуш дац, цунна дийцича бен хууш дац. Да, да, хевцой тема кхин. Давай, кхин тема яйза завести. КъинтӀера довлаш ду. Давай. Яххерна тема. Суна довлаш къинтӀера. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна. ХӀинца ас дугӀур ду-кх. Керла нах бу чубевлла, жамаӀат Каддафи аьлла, иштта керла чу веанарг хаза вистхилийта веза, шайн даг чу ма латтаделаш, пурам дац шуна. Мича вай, хутба аьлла чу веанарг стенга вахара, хутба веана вара схьа, что-то хьалатийча ваха ма вахара, кара ма ца ло суна. И гӀалгӀай кӀант ву чохь волуш, и салам расшифровать дечу хенахь, и Делан цӀе ю цу юкъахь бахара цо, из 99 имён юкъара цхьа цӀе ю цигахь хьахош. ХӀинца и шайга и 99 имён ю, шераш йовзуш ю вайна? Ю, йовзуш ю, 99. Ар-Рахьман, Ар-Рахьим, Аль-Малик, Аль-Джаббар, Аль-Мутакаббир боху. ЛадогӀа, танцующий, поющий, летающий бохуш, и тайпа цӀераш ю цу юкъахь. Яцан, иштта ма долуш, цӀераш суна. Это дош юкъе хьакхадала дош, цхьа предложение нислахь. Делу иза юкъахь хьехош бохуш, тӀетоьттур доцуш, хьалдуьйту я бара сан. Ди Ӏела боху, властелин дня ду. Иштта хила мегар цу чохь. ХӀинца хьажийша, масалан, цхьаболчара олу, хӀинца седьмой векахь иштта дин придумать муха далур ду и придуманный далахь. Как бы оцу хенахь нах отсталый бара. Вот, а цига чохь цхьа хӀун дина, цхьа дуккха момент чу хьадисашкахь, Къуръан чохь грамотный дӀа а схьа а бохуш, цхьа хӀума схьадерш ду. Нужно понимать то, что любая религия, она со временем там модернизируется, развивается, дуй. Цхьа оьцунна, ца кхайкха дуй цхьаберш. Они думают, что в седьмом веке точно такой же хилла. То есть в седьмом веке точно такой же. Цигахь ма дарра хила дезаш ду, развиваться, да, са а дуьйцуш ду, эга новшество, уьш тӀеетта дикаш дац. В седьмом веке ма хилла, хьадахка дезаш ду вай до самых последних дней, ду, вуй, до Да, да, ду, цхьа а модернизация, да, цигахь. Дуьне кхоьллинчохь, дуьне дохалц аьлла, тӀедиллина ма ду иза, тӀаккха цхьа элпан тӀехь галвала йиш йолуш вац хьо. Ткъа Делах теша йиш йолуш вац хьо, АллахӀах теша везаш ву хьуна, ткъа Делан цӀе яц оцу 99 цӀера юкъахь. Ткъа Делах теша йиш яц, Делан цӀерца хьан къамел дан йиш яц, хьо АллахӀах теша ву, АллахӀан цӀерца дезаш ду хьан къамел. Иштта хета-кх суна и хӀума. Да, да, сом кхета. Сом, сом, Дела, языческий, значит, Дела. А гӀалгӀам чётко хьаэлира цо, цу тӀе яздинчун ша реза ву аьлла, определиться дира цо, цунна цхьа а билбелка бац. Не, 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 а тӀелан ойла волур ву хьуна и кӀант. Ша дерриге хууш аьлла дацара хьуна цо иза. Шена цхьа хӀума хаьа моьттуш ву, дийне хьавеанера йоккха, Ӏада а вина вара иза, дона, и хьадис долийначу хенахь. ХӀинца и чохь яккхош кхоьссина, дений, нанний аьлла, ара а ваьлла, хӀинца кхидӀа уже цунна, эцу чу уже зирх тесна, эцу хьечу вуй ойла ян. Ойла волур ву хьуна и кӀант. ТӀаьххьара хьуьзна хьавогӀур, вала баьхьа яйсан ву-кх вай. Цхьа хӀума-м хаьа суна, дуккха а ховцабелла нах бевза суна уже, дуй. Жин жоь даьккхира. Хастам гӀалаг дика ву. Ер юкъ тезет аьлча, не ден ба, ер юкъ тезет аьлча, цига цхьа шабашки вахана хилла, цига тезет кхаьчча, хьаюттуш мел йолу движение олуш гича, эх, ер юкъ тезет, хьажахь дуй. Ер хӀума дуйла ца хайна хьуна вайна бохуш. Ер юкъ настоящий, ер юкъ настоящий тезет бен со. Хьалха кхин а цхьаъ ер гойтуш хьол цу чу оьцуш, винца а яхича, шайн тоже иштта цхьаъ вевзаш, дӀавуш цхьа гроб лаьцна воьдуш, а, нийса латта, иштта де бохуш, тӀаьхьа подсказывать деш волу шайшна. Цига чохь. Оша именно вай хенара нах боху, оша дуй, нахана юкъа лела хаар ду аса, кхета. Суна даже вай цӀахь а, 80-е года вай ма яри цигахь церковь. Цига чу оьцуш шайн нет-нет винца яхича, иштта положенеш хилар цигахь. Хаза церан молли царна дага иштта шайн беседа а еш дац. Было это. Исповедь еш? Не исповедь, иштта шу дин тӀехь кхин гӀертар хӀун ду, мила ду бохуш, шайн, ну, аза, шайн прикол, ну, эцан бала болуш воьдуш ма вац и, там, похмелье, кхидерг дерг цу чу кагор хӀума а дац. Кагор. Аба, Гуьржи тезетахь хилий шу, да, ма тезет ма шу. ЦӀийнаг надежа йолуш тезет ву хӀунда вера. Адам гуьржишерам даже хӀунца любой иштта цхьа хьеший баьркан цхьа хӀума хилчи, я ловзарг хилчи, вай обязательно цхьа драка ца хила йиш яц цигахь дуй, именно по этой линии, там, по пьяни. Церан дежурнаш хилла оцу моменте. Цхьа жимма голова луллалага, они уводят его. Ца хилла-кх церан хӀуманаш дуй, иштта хи санна, винош мел цара, мел, но не видишь, иштта цхьа вай санна, муха аьлла, буянить деш беш буй, у них не бывает, со нисвелла цигахь масийттаза. Ва нана, Ӏали, кхара муха ладе техьа яра? Ты там придерживаешься, юьхьӀаьржа ца хӀотта, они вроде пьют, но иштта саг цхьа шайн юкъе вычислять вахь, шайн цхьа юьстур ваккха, дӀавига-кх цара, дуй. Вай обычно шашлыкеш цхьа юьстур ваьлчи, вроде мел верг цхьа вевзаш нормально дӀавоьду, обязательно цхьа дуй цига непонятка ял еш ю-кх, а меттиг бохабан. Это у нас уже в крови долуш санна заведено. Цу хенахь хилчахьана хууш хир ду, дуй. Бак, нохчаша всё равно нохчалла мел лаьа, шен забар йой, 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 тӀаккха уже ли цу, юха шен всё равно цӀийно, шен тӀаккха къонахалла гайта гӀерташ, движение, на благородство его тянет, и ду вайн нохчашна дерг. А царна бен дӀа ма ца гӀерта, нанна аьлча а ца гӀерта, дена аьлча а ца гӀерта, примерно. А вай охьаховшаш шайна, нормально охьаховшаш, мелча тӀаккха раз, раз вай бестаме къамел вай дан дуьйладелча, я цхьаъ оцу, цхьаъ велха волу, я цхьаъ разный гӀуллакх хӀумаш. Цу тхо долчохь хилла иза, жима волуш шайна йогӀана йолу бат Ӏуьллу, 5 шо, 6 шо долуш шайна хир долу девнаш дагавоьхуш, и там. Да, да, именно. Дукха даг чуьра дӀа ца дала. Просто нохчалла ю иза, нохчалла, всё, нохчи вон, всё равно нохчалла хилар дон, иза молуш вала. Дер ду, дер ду. Тахана гойна хьажал вай, милох ловзарг белхи иштта хилча тхьамда аьлла, цхьаъ Ӏамаха вай дежурный, амма он должен это, за этим всем следить. Кхетий? Дера кхета, цунна корта бу шуна аьлла, цундела билгал вина вай, цундела хӀоттош ма ву иза. ТӀаккха цунна дош мел воккхачо, жимачо, а мел жима верг а тхьамда дӀахӀоттийта воккхачо а ларду. Оцу гуьржашера он иштта, оказывается, суна. Вайна нохчалла яц цара, вайгара хьаэца. Аба, вай муха хилла хаьий шуна? Ойуча кад ойуш хилла, ойу деча тур ойуш хилла, да, цхьа проблема яц цу да, да.